jaa , tere kaunist kevade pärastlõunat , et oleme eetris minu arvepidamise järgi tähenduse teejuhtide 186. vestlusringiga . hakkab lähenema juubel . et nagu ikka , stuudios kaks saatekülalist , tere tulemast , Peeter Koppel . tere ! Esimest korda . Esimest korda . ja Kaarel Ots , oled sina neljandat korda täna , eks ? Tuleb nii välja , jah . Toomas Trapidoga , Armin Koome ja Aleksander Eerilaup . täpselt nii , jah . hakkan tüütavaks muutuma praegu . Kaugelt , väga huvitav või tähendab väga , ütleme üks see viimane Aleksandr , ei Armin Koomega , see on üks populaarsemaid , mingi 4400 korda , see on meie mõõtkavas , kus me tegutseme , päris arvestatav . ikka sealt ülevalt poolt , jah . nii , aga tänases , öelge enda kohta ka paar sõna niimoodi veel , et Armin on vabandust , Kaarel on saanud ennast siin tutvustada küll , aga öelge paar sõna enda kohta ja siis ma juhatan sisse saate teema . Mina olen kuskil 1998. aasta 2. veebruarist olnud seotud finantsturgudega . mis oli see aasta 1998? 1998 ja pärast Vene kriisi nägid ära ja tulid pärast seda või ? No ma tulin just siis , kui see hakkas parajasti pihta . siis kusagil juuli-august , jah ? Ma tulin veebruaris , siis oli natukene kõrbelõhna tunda juba , natukene oli tundus , et on augusti . ikkagi põhilaks oli august . Ma sain põhilaksu ja siis , mis on naljakas , on see , et iga kord , kui ma nagu töökohta olen vahetanud , siis on juhtunud midagi huvitavat , ehk siis näiteks ükskord , kui ma läksin jällegi tööle sellisesse panka nagu Sampo , siis teisel tööpäeval oli juhuslikult , jah , oli juhuslikult 11. september ja kui ma nüüd asusin sellele töökohale , kus ma praegu olen ära tulemas , siis ma jõudsin natuke aega olla ja siis läks Lehman pankrotti . nii et seal me olime ju koos , ma mäletan , eks olime küll , veidikene olime me olime koos tegelikult enne seda , kui ma 2008 SEB-sse naasin . me olime kuskil 2005 sellisel ajal . jah . ma töötasin väikeses Soome rootslaste poolt omatavas investeerimispangas nimega Suprema . täpselt nii , jah . nüüd tuleb mulle ka meelde see . okei . aga Armin , Arminiga olid sa koos , Kaarel , ole hea . No ma olen 2 aastat vähem kui Peeter olnud finantssektoris , et 2000-ndast ma olin Hansas , siis ma olin pikalt Unikreditis . Et Unikreditis me kogesime siis Lehmani kriisi , mille siis järeltõukena Unikredit pani oma pillid kotti siin . No mitte päris kohe , aga kuskil 2000 . Unikredit läks Lehmaniga ära , jah ? ei noh , nii ja naa , et Unikredit võttis ette maailma vallutamise ja läks Venemaale , Kasahstani , Ukrainasse ja siis noh , aktsionärid muutusid närviliseks . ja siis ma mäletan , see oli siis pressiteade tehti , et me tuleme välja Kasahstanist , Ukrainast ja mujalt mittestrateegilistest piirkondadest ja me olime see muu mittestrateegiline piirkond , et me olime noh , marginaalne osa . No ükskõik , kuidas arvutada seda , meil oli ainult korporatiivpangandus siin , aga noh , see kõik paketeeriti kokku , et ja siis jah , 2013 , kui nüüd mälu ei peta , aitasime siis panna kõik ilusti kokku siin ja kustutasime tule ära ja läksime koju . aga Unikredit ise on alles või ? Unikredit ise on alles jaa , et ma arvan , et see käib as of the moment of speaking . noh jah , et ei ole sinna sisse vaadanud , mis seal toimub , aga nad tõmbasid kokku jah , keskendusid seal noh , põhiturgudele , eks , aga neil jah , nad olid , ma arvan , kõige suurem pank mingil hetkel Kesk-Ida-Euroopas , jah . ja mis noh , veel enda tutvustuseks , ma arvan , see oli esimest korda , kui me siin olime Toomas Trapidoga , siis siis jäi selline sõna siin , me kasutasime mitu korda seda , see on pseudoteadlane . et viimastel aastatel ma olen avastanud , et mulle meeldib asjade kohta lugeda , uurida ja mulle väga meeldib see , et on tulnud selliseid teistsuguseid noh , nimetame neid siis meediumideks , kus kohast on võimalik siis ennast harida . see siin samamoodi muuseas . jah , nojah , ütleme siin 40 aastat tagasi oleks see ammu meid juba viidud latte peale selle jutu peale .
juba selle alguse peale, ma arvan. Paneme edasi ikka või? Ja nii ta on. Ah, aga siis juhatan sisse saate teema. Et kõivõrst on saates Peeter ja Kaarel, et siis tõenäoliselt võib kuule arvata, et ju me midagi majandusega seoses räägime. See tõepoolest ka plaan on. Alguses mõtlesin panna tööpealkirjaks olukord õues, aga kõivõr ma käisin rehtel Pindi kinnisvara sellist koolituspäev või midagi sellist esinema. Siis ma tegin selleks 5 slaidi, panin neile nimeks Vaukeri pärand. Ja pakkusin välja, et räägivad või kohustame, et millekski võime lihtsalt, et struktuuri aluseks võtta. Et Paul Volcker oli siis Ameerika Ühendriikide keskpanga 12. president, kes oli ametis aastatel 1979-1987. Ja pärast teda algas Greenspani ligi 20-aastane valitsusaeg, mis jõudis ära lõppeda just enne Lehmanit 1987-2006 ma vaatasin. Et hakkame sealt pihta, et kui ma seal reedel küsisin saalis, paar üksikud kätt tõusis selle peale, kui ma küsisin, et kes on Paul Volcker, et ma eeldan, et te pole saanud oma töös temast kuidagi vist mööda vaadata, kuigi kodanik on ju nüüd, millal ta suri, mõned aastat tagasi vist. Pealt 90. Või see oli 2019 või 2016? 2019 vist, jah. Ja isegi vist oli, jah. Kus siis Greenspan on vast aasta vanem, ma vaatasin. Tema peaks vist olema meil alles veel. Greenspan peaks olema alles, jah. Ja nii, et mina ja Paul Volcker hakkame pihta. Peeter, mis sul tuleb temaga meelda? No minul tuleb meelda muidugi see, et nagu öeldud, et 98 sai finantsturgudega alustatud ja see oli selline Greenspani ajastu. Greenspani ajastul ühel hetkel tekis väga selgelt nii-öelda joonistus taevasse ilus tulest moodustatud kiri nimega Greenspan Put. Ja Greenspan Put tähendas põhimõtteliselt seda, et absoluutselt iga kord, kui kuskil oli mingisugune jama, mingisugune õnnetus, mis finantssektoriga nii-öelda seotud oli, siis keskpank võttis sekkus mingisugusel viisil. Et esimene selline tõeline sekkumine võis, mis nagu mul ka kuidagi resoneeris, oli selline huvitav Nobelistide puhvet nagu long-term capital management. See oli 88, eks ole? See oli veidikene hiljem, see oli Vene kriisi ajal. Vene kriisi ajal, 98 just. Ja see Greenspan Put paistis päris hästi tegelikult toimivat ja siis mul tekis selline väikene huvi, et oot, et mis moodi nüüd siis niimoodi on, et igakord, kui kuskil juhtub mõni õnnetus, ma saan aru, süsteemne kriis ja kõigil on valus ja kõigil on paha ja majandus kukub ja tööhõive kukub, et aga miks siis nagu neid finantsturge peab nagu justkui välja päästma. Ja siis ma jõudsin sellise ärasmeheni nagu Paul Volcker, kes oli, mis ta oli, 2 meetrit pikk ja suitsetas kogu aeg sigarit. Ja hakkasin suitsupilv oli kogu aeg üleval ja siis hakkasin vaatama, et 70-ndad tundusid juba huvitavad. Vaatasin sealt kaudu läks just ja siis vaatasin, et äkki kui keskpank kogu aeg aitab ja kogu aeg võib-olla intress alla poole surub, et äkki see võiks kuidagi olla inflatsiooniline. No siis hakkasin vaatama 70-ndad, vaatasin, et ohoo, 70-ndad olidki inflatsioonilised. Et selline sõna otseses, tegelikult inflatsioon algas juba varem, et hakkas kuskil 67 hakkas pihta ja erinevate selliste lainetena ta kippus käima ja kuni siis lõpuks tuli Volcker, tõstis intressid põhimõtteliselt nii kõrgele nagu keegi just kui ette ei kujutanud, ehmatas sellega ära absoluutselt kõike, ta ehmatada sai. Loomulikult öeldi, et ta on halb inimene sellepärast, et ta sõna otseses mõttes kõrged intressi määrad mõningate pealkirjade meelest tapavad suisa inimesi ja kindlasti on võimalik ka sellise nii-öelda mõttekonstruktsiooniga kaasa minna. Aga ta konkreetselt tappis ära inflatsiooni, sellepärast, et ta leidis, et põhimõtteliselt selline veidikenegi
kindel raha , kindlam raha või selline usalduse nagu noh , ma ei saa öelda konstant selle raha näol või selline riskiga kalumine aste , et see peab ikkagi kindel olema , et ja need intressimäärad olid ikkagi noh , need olid kahekohalised , seal oli mingisugune 15% ja nii edasi . korraks oli , ma vaatasin välja järgi , üle 20 käis korraks ära , 81 juuni ma vaatasin , nii ma jõudsin . Vist keskpanga suunav määr nii kõrgel ära ei käinud , aga riigivõlg käis küll kuskil seal ära . Et põhimõtteliselt oli see päris huvitav vallatus tema poolt . ja ta suutiski tegelikult tekitada sellise huvitava olukorra , kus siis ta leidis , et raha peab olema kindel ja ta lämmatastki selle inflatsiooni ära . ja selle inflatsiooni lämmatamine , noh , kutsus esile igasuguseid huvitavaid asju , muuhulgas ka poliitilisi , et Jimmy Carter , kes oli president , kes uuesti üritas kandideerida , kes oli muidu üldiselt justkui tore ja pehme mees , et teda nagu tagasi ei valitud , sest selline 11%-line tööpuudus korraks ikkagi nagu poliitikutele hästi ei mõju . jah , seda ma mõtlesingi , et kui me räägime siin Volckeri pärandisse , et madala inflatsioon , siis mingi sama hästi võib seda nimetada ka Carteri pärandiks , sest Carter ikkagi maksis sisuliselt teise ametikohaga selle Volckeri . aga mina loen siit küll ära , enne kui ma annan Kaarlile sõna , et see on nüüd Viki andmed , iseasi palju neid uskuda saab , aga Federal Funds Rate , mis oli 1979. aastal olnud keskmiselt 11,2%, peak of 20%, tipp oli 20% 1981 , loen ma Vikipeediast veel , ise siis palju seda uskuda saab . seda ilmselt saab uskuda , aga mul , ütlen lihtsalt , mälupilt oli seal kuskil 15 juures ja noh . kolmteist oli vist inflatsioon kõige kõrgem , ma nii palju , kui ma üle vaatasin . aga Kaarel , räägi palun , mis sinul seondub pokeriga , millised ? No ta elas ju päris vanaks , on ju , siis tundub , et suitsetamine ei olegi väga väga hull . aga noh , raske midagi Peetri jutule lisada siin , kui palju ? 88 loen ma . no korralik , jah . ei , 82 ikkagi , vabandust . Kui siis seda jah , et mind ka on hakanud millalgi hakkas 90. Ja rohkem ikka . jaa , ma olen ikkagi , mu kirja , no matemaatika lonkab siin mitut jalga korraga , 92 saan mina aru praegu . ja peale haakub sinu andmetega või ? jah , vabandust , 92 , nii . Peale Carterit tuli , kes siis ? Reagan . Ronnie , jah . tuli Reagan , eks ole , kes tegi pauku uutmoodi . jah , noh , see sattus , see langus sattus just tema sellesse algusesse , mis ja tal on olnud ju sellised head tsitaadid inflatsiooni kohta , eks , et tuleta meelde . no üks on see , et inflatsioon on mitte sellepärast , et teie kodanikud elavad liiga hästi , vaid sellepärast , et valitsus elab liiga hästi . hakkab tema retoorikaga küll . aga see jah , et ma olen ka vaadanud või noh , lugenud , et mis siis on varasemalt juhtunud ja noh , on sellised seaduspärad näha . mulle , ma olen näitanud , kus see kaamera võtab , see on ju , mulle kinkis abikaasa , ma enam ei mäleta , et kui vanaks ma siis sain , aga üheks sünnipäevaks sellise ajakirja . see on sul mitte , ikka pikka aega on sinuga juba , jah ? see on aastaid juba , jah . ma ei saanud selle nüüd äsja , see on mõnda aega , et noh , näiteks vaata , kus on , mida oli täis , ajakiri oli sigaretireklaame . Aga siin on selline üle 10-leheküljeline lugu inflatsioonist . see on aastast 1975 minu sünniaasta siis . ja see pealkiri on , et kas kapitalism jääb ellu . ja ma olen noh , ilma naljata mõelnud , et selle võiks ümber trükkida , ära tõlkida , kuskil avalikustada ja ei paneks seda kuupäeva . et see on niivõrd sarnased probleemid . ütleme , mis eristub siin , on see , et aasta on 1975 , eks inflatsioon möllab juba . jah , naftašokk on olnud just , eks ole . ja siin nad arutavad selle üle , et kuidas selline asi üldse siis võimalik on , et tavaliselt ta ütleb , et 60-ndast 75-ndani siis , kui see lugu kirjutati , oldi harjunud , et inflatsioon on buumi või sellise hea elu tulemus ja siis recession või siis majanduslangus on vastupidi . ja siin nad siis nüüd on kokku jooksnud . jaa , see stagflatsioon esimest korda , jah . ja nad ütlevadki , et kuidas seda nimetada , et noh , näiteks stagflatsioon .
et see on selline esimene siis kuidagi, noh, ma ei tea, avastus, aga see on uudne, 75. aastal. Ja siis on selline, noh, klassikaliselt Peetrile kindlasti meeldib siit lugeda, kuidas siis sotsialistid kommenteerisid seda, et see ongi kõik hea, et tulebki üle minna sellele ja kuidas nad siis analüüsivad, ja siin on poe järjekordadest pildid teistest riikidest, et kus siis on kommunism ja sotsialism, ja siis nad lõpuks leiavad ikkagi ettevaatlikult, et ikkagi vist seda kapitalismi ei ole mõtet veel maha matta. Mm-hmm. Ja siis see Churchilli demokraatia tsitaati kasutavad selleks, et kõige hullem variant, aga teised on siis veel hullemad. Mm-hmm. Et see on 75 siis. Ja kui kerida nüüd noh, natukene tänapäeva lähemale, kui ma nüüd väga julge üldistuse teen, et siis mis on muutunud? Kui ma nüüd puhtelt nagu pankade näitel, long term capital management käis meil läbi siin, see on 98. Lehman käis läbi 2008. Mm-hmm. Noh, praegu noh, ka midagi juhtub pankadega, eks. Et minu meelest on iga kriisi puhul see ütleme, me liigume siis ikkagi sellise noh, sotsialistlikuma lähenemise poole. Mm-hmm. Et noh, lähme korraks ajas veel rohkem tagasi, oli 1933 Roosevelt. Roosevelt tegi ju niimoodi, et ta pani pangad kõik kinni. Kui mälu ja peta, oli kas 3 päeva või? Ja mis oli, et probleem oli ju sama, mida me praegu näeme, eks, et kardeti panga jooksu, inimesed tahtsid kõik oma rahad välja võtta pangast, pankadest. Mm-hmm. Ja siis selle 36 tunniga tehti siis noh, due diligence või audit, et millised pangad on tugevad, need tehti uuesti lahti. Ja sellega taastati tegelikult usaldus. Mm-hmm. Mingisugust sellist riiklik... 1933. Mm-hmm. Mingisugust sellist riikliku pääste plaani polnud tegelikult. Noh, nagu me täna oleme harjunud tegema. Isegi see long term capital management ei olnud ju selline puhas rahatrükkeks, et valitsus või oli Fed, keskpank siis, pani ju kokku või õigemini sundis siis kuidagi teisi panku see asi üle võtma. Mm-hmm. Selle kohta ma olen lugenud just raamatust, et Warren Buffett tahtis ju ka sinna näpud vahele saada, aga siis ta andis vist ühe päeva otsustamiseks oma selle pakkumise üle. Ja siis, kuna ei aksepteeritud, siis mingi pankade konsortsium sisuliselt võttis selle long term capital managementi asja üle. Aga siis, noh, nii palju kui mina olen lugenud, see oli üks esimesi kordi, kui hakati kasutama sellist väljendit, et liiga suur, et kukkuda. Too big to fail. Mis on see sama Greenspani puti teine nimi tõenäoliselt? See on Greenspani puti teine nimi, ja kui nüüd vaadata, siis ütleme sealt alates praktiliselt kõik õnnetused on mingisugusel viisil üritatud nagu ära taandada, ja põhimõtteliselt kogu see liiga suure tebaõnnestuda, see too big to fail, see on läinud kogu aeg suuremaks tegelikult. Yeah. Ja see siis tähendab seda, et ka praeguses olukorras, kus esiteks on, eks ole, tehtud ju süsteemselt olulised pangad defineeriti ära juba kenasti 2009. aasta kevadel. Et süsteemselt olulisel pangal ei saa lasta mitte kuidagi feilata. Credit Suisse oli tõenäoliselt süsteemselt oluline pank. Ta oli süsteemselt oluline pank. Mm-hmm. Ja ei saa lasta nii-öelda allavet minna, ei saa lasta, et depositorid midagi kaotaks, ei saa lasta tekitada olukorda, et võlakirjaomanikud midagi kaotaks. Ja see on siis, noh, kuidas nüüd öelda, et süsteemi püsti hoidmine sõltub sellest, et sa kogu aeg seda moraaliriski tegelikult peale keerad. Mm-hmm. Sellepärast, et kui keegi kogu aeg ja tuleb, aitab välja ja alati tuleb ja terve põlvkond spetsialiste ja pintsaklipslastest sotsiopaat on üles kasvanud teadmisega, et alati keegi tuleb, aitab välja, alati tuleb keskpank, alati tuleb riik, alati aitab välja. No ja mida sa siis sellises situatsioonis teed? Sa keerad riskid lakke, võtad boonust ja kõige hullem, mis suga juhtuda saab, on see, et sa saad kinga ühel hetkel juhuslikult, kui sinu töökoht ei säili, kui seda jälle välja päästetakse. Aga probleem on selles, et see läinud on nii-öelda kogu aeg suuremaks läinud. Ja ka Volkeri puhul võib öelda, et noh, mingisugusel moel sarnane protsess
oli toiminud võib-olla 70-ndatel, aga tema lõpetas selle tsirkuse nagu väga kiiresti ära. Aga praegu on probleem selles, et mitte kellelgi ei ole julgust seda tsirkust enam ära lõpetada. Mm-hmm. Ja seda julgust ma ei näe ka mitte kuskilt tulevat. Ja nüüd on ka küsimus, et kas ma ise tahaksin, et selline asi, et kellegil oleks see julgus. No, suhteliselt hirmu äratav on see, mis aset leiaks, kui peaks tunnistama seda, et mingisugused nii-öelda mudelid enam ei tööta. Et see oleks ühiskondlikult natukene... Ühesõnaga, ma ei suudaks ette kujutada seda segadust, mis järgneks, kui tänasel päeval intressid keerataks päriselt sinna, et inflatsiooniga toime tulla. Mm-hmm. Just täpselt see oli minu argument seda sõdedes asjas, et ma mäletan Vaukeri ühte intervjuud ja ma täpselt numbrid ei mäleta, aga suurusjärgud olid vist umbes sellised, et vaadase Pew Institute, mis korraldab neid avalike arvamuse küsitlusi, on seda pikalt teinud ja et on üks küsimus, et kas sa usud, et valitsus teeb enamik asju enamikal ajal õigesti. Ja Vaukeri ütles, see on mulle, ma ei ole kindel päris nendes numbrites, aga ma arvan, et see oli umbes niimoodi, et kui tema läks veel tööle siis, kui riigisektorisse, kui Kennedy oli ametis, et siis vastas sellele küsimusele jaatavalt mingi 60% ameeriklastest. Ja siis, kui see intervju oli, no see oli ilmselt, ma arvan, kusagil 2008 võibolla, et siis oli see langend 16%. Ehk et teiste sõnadega see on usaldus tähtsamate institutsioonide vastu on ikkagi kukkunud kiviga ja see on totaalselt teine olukord ka intresside tõstmiseks või mis vähemalt see oli minu jaoks üks. No jah, aga võtamegi nüüd, et see ajakiri on peaaegu 50 aastat tagasi kirjutatud. Long term capital management oli umbes 25 aastat tagasi. Need on mõlemad tegelikult selline silmapilk, kui mõtleme ajaloo peale, aga väga palju on juhtunud. Mm-hmm. selle ajaga ja see minu mõelest võtab hästi kokku, mis ütlesid, et sellega koos selline süsteemi usaldusväärsus ja no raske on Peetrile vastu vaielda, et ma ka ei tahaks võibolla, et nüüd üle öö keegi ütleb, et me keerame tagasi, et me nüüd ikkagi laseme need pangad pankrotti. Mm-hmm. Aga samas, eks ole, tekib küsimus, et aga kas ta nüüd siis paisubki lõpmatuseni edasi niimoodi või? Et Credit Suisseist ei olnud siis veel kirjutatud, kui oli see Silicon Valley Bank ja siis oli see Signature Bank ja siis ma mõtlesin küll, et... Sa räägid nüüd sellest viimastest epidemist. No ma mõtlen nüüd viimastest, jah, et ma mõtlesin küll, et kas noh, neid ikka ei hakata sinna raha trükiga päästma või? Mulle tundub, et ikkagi trükiti või? Sinna, noh, ja deposiitoritele... Aga maksudes ei suuda keegi kokku leppida selles olukorras, kus me praegu oleme, ma arvan, et see on see... Ei suuda kokku leppida ja seda päris trükkimist, kui sellist veel ei ole olnud. Keskpanga bilansimaht on küll tõusnud, aga ütleme nii, et ta prääksub nagu part, aga ta veel päris ei uju ja välja ka ei näe nagu part. Mis asis oli, millest see 2 triljonit? Nad avasid põhimõtteliselt... See on ikka viimased uudised. Jah, viimased. Me neid ei ole jälginud niimoodi. Nad avasid swapiliinid ja tegid sellise nii-öelda lühiajalise erakorralise likviidsuse võimaldamise. Just nimelt dollari likviidsuse kontekstis, sellepärast, et dollar on ikkagi päris raha ja kõik ülehenud kipuvad rahvatantsed olema. Ja selles oli asi. Ja põhimõtteliselt kõik väike pangad tormasid kenasti lühiajalist likviidsust võtma, sellepärast, et teatavasti pankadel kipub ikkagi olema nii, et kui sul hästi palju küsitakse seda lühiajalist likviidsust, siis sa võid natukene omadega ätta sattuda. Ja mitte ätta sattuda sellepärast, et sul ei ole vara, vaid sellepärast, et siis sa pead võtma oma pikkast portfellist võib-olla nii-öelda pikka riigivõlga, pead hakkama seda müüma ja siis sa pead nii-öelda panema kirja ka selle, et sa oled seal tegelikult intressi tõusu tõttu lossi saanud, kahjumit saanud ja see võtab närib su kapitali. Jaa. Et vastasel korral sa hoiaksid neid rahulikult nii-öelda soetusmaksumusega kuni tähtajani arvel ja sa ei peaks siis nii-öelda raamatutest seda miinust läbi kandma. Aga kui sul hakatakse sinu suunas jooksma ja tahetakse välja võtta, siis sa seda tegema pead. Põhimõtteliselt keskpanka ütles, et me on hakkana lahti, et võtka selles saama nii kõigest aru. Jah. No aga kui me mõtleme, mis keskpank ütles 2009, ütles samamoodi, et hakkana lahti, alguses oli lühiajaline, siis tuli välja, et on 10 aastat või midagi taolisteks. Et siis et eesmärk oli, et pangad võtavad raha ja suunavad selle majandusse
mis pangad tegid , jällegi niimoodi üldistades , aga ka väga paljud ju polsterdasid oma , oma bilanssi sellega yeah. . et nii-öelda noh , tavalise ettevõtja või tavalise inimeseni väga palju seda raha ei ja see trükitud raha läks , eks ole , varadesse , mis kiskus seda no tegid korda . Rikaste vaeste vahed veel kõrgemaks . see oli selles mõttes karm küll jah , et kui varasemalt olid , eks ole , oli , protsess oli olnud selles mõttes ilus , et rikkad läksid rikkamaks , aga vaesed läksid oluliselt kiiremini rikkamaks kui rikkad , siis see rahatrükk ja siis varahindade inflatsioon tekitas sellise olukorra , kus vaesed parimal juhul võib-olla jäid samale tasemele , aga rikkad panid ikkagi nagu korralikult täiesti eest ära . ja selles mõttes , et see oli mingisugustel hetkedel , see festival oli ikkagi täiesti ballistiline , kus siis sõna otseses mõttes üha suurem kogus raha üha kõrgema riskiga ajas taga üha väiksemat tootlust . Ja noh , võib-olla kui nüüd nagu mõelda kogu selle Greenspan puti ja sellise Volckeri järgse maailma probleemidele , siis minu jaoks kõige suurem probleem ongi see , et mingisugusel hetkel riski ja raha hinna seos läks lihtsalt , seda ei eksisteerinud enam . seda trükiti nii palju juurde . Seda trükiti nii palju juurde ja selle kohta võib noh , jõuda sinnamaale välja , et no kui ikkagi noh , siin on muidugi muid aspekte ka , aga no , no kes see annab nagu täiesti kaine pea kaine peaga itaallastele 2%-ga 10 aastaks raha ? ja sellist raha , mis justkui tundub olevat selles kontekstis veel päris raha . et ja rääkimata ettevõtete puhul täpselt samamoodi , et see risk , see oli konkreetselt täpselt selline niisugune Carsoni raamatu nagu näide , et kuidas see Carson ütles väikevennale , et mängime , et nüüd tuleb uputus ja siis sealt ta parajasti tulebki , viidates siis veeojale , mis vannitoa nagu ukse alt lähenes , et noh , mängime , et riski ei ole . mängime , et riski ei ole . samas noh , see intressi komponent , no koolis õpetatakse , riskivaba tulumäär . ei ole niimoodi , et riskivaba tulumäär on -0,5 . sul läheb matemaatika katki , kui sa niimoodi hakkad arvutama . ja mis raamatute järgi üldse praegu , kas sul on ettekujutus , mis raamatute järgi praegu üldse õpetatakse meil seda , neid asju koolides ? sellised distsipliinid nagu makro või noh , on ikkagi alles . Ma ei tea , ausalt , ma arvan , et ikka nende vanade raamatute järgi , ma ei mäleta , mitu aastat tagasi , no mitu inimest on öelnud seda , et ilmselt tuleb need makromajandusõpikud ümber kirjutada või vähemalt tuleb sinna lisada see peatükk , et mismoodi oli 2009-ndast kuni 2021 või et mismoodi siis elati , et noh , kui vaadata täna siin noh , erinevaid postitusi või pealkirju , noh , tundub , et selle lühikese ajaga on noh , väga paljud inimesed ära harjunud sellega , et mis vahepeal oli , et see , et näiteks , et Euriboril on mingi number , on tuleb üllatusena ja ma ei tee nagu nalja , et ma olen nagu vaadanud , et inimesed küsivad , et kas siin peaks ka toetama . kuna vaadake , kui kalliks on kõik läinud . ja no teine pool , suurem pool on see , et ma kujutan ette , et kui ma oleksin selline noor inimene , kes alustaski ettevõtlusega näiteks 2000 noh , ütleme 10-11 , võib-olla isegi hiljem , 14-15 , siis mul oligi võib-olla selline , ma olen noor inimene . Tegin startupi , mul oligi , võib-olla oligi nüüd aasta aega tagasi veel õigustatud ootus , et ma saan raha nagu niimoodi . intressikeskkond on selline . ainus tuntud keskkond . ma arvan , et jah , mitte isegi intressi peale ei mõeldud , aga just selle kapitali kaasamise peale , et kapitali kaasamine , nagu Peeter ütles , eks ole , selle tõttu , et oldi sunnitud võtma suuremat riski fondide poolt , investorite poolt , siis kapitali kaasamine oli väga lihtne  see ei olnud nii lihtne enne 2008-ndat ja nüüd on jällegi , pealkirjad on need valdavalt , et kapitali kaasamine alustavatel ettevõtetel muutub keerulisemaks . ja siin noh , loomulikult võib olla ju neid põhjuseid veel , aga peamine põhjus on ju see , et rahale tekkis hind , nagu sa ütlesid , et riski või risk-free . ja auk on vaja hakata lappima seal . jah , ja tegelikult on see ju imelihtne , et kõik , kes on õppinud siis noh , ma ei tea , natukenegi majandust , kus õpetatakse , kuidas diskonteeritakse rahavooge , teavad , kuidas seda diskonto määra leitakse . et seal on erinevad komponendid , mis sa pead sinna valemisse panema ja siis sa diskonteerid selle
protsendiga , mida sa siis välja arvutad , mis on ka väga selline noh , mõnikord loominguline , siis sa diskonteerid tuleviku rahavooge tänasesse päeva . Nii , aga mis sul on vaja selleks , et diskonteerida rahavoogu ? Rahavoogu on vaja . Aga mis iseloomustas väga paljusid ettevõtteid , oli see , et rahavoogu pole . eks , et sa ei suuda isegi sellist positiivset rahavoogu näidata 5 aasta peale . Et see maailm oli väga segane minu meelest . Miks ma ütlen oli , et ma arvan , see sellisel kujul tagasi ei tule . et aga ma arvan jällegi , et võib-olla ootuspäraselt sellele , kes seda raha peab kaasama , kindlasti mitte ootuspäraselt , see tuli väga kiiresti kõik . et kuidagi see rahastamismudel kukkus nagu selja peale . Et kõik , mis oli olnud noh , peaaegu 10 aastat selline lihtne äri , et ma kasvan , põhiline on kasv , kedagi ei huvita see , et kas ma jõuan kasumisse , kui ma jõuan , on eriti hästi veel , et see kõik kuidagi muutus just nagu üleöö . Ja ma arvan , et sellega kohaneda on väga keeruline . ja sellepärast ma olin nagu eriti noh , üllatunud võib-olla , kui ma lugesin selle Silicon Valley panga kohta . Et kui kiiresti see otsus ära tehti ja kui kiiresti siis kõik need rahahoiustajad tegelikult siis sealt välja tõmmati . see nagu tundub esimene niisugune käega kasvatav intressitõusu tagajärg või ? No või selline suuremat sorti, jah . Et ma ütlen , et ma ei ole panganduses nüüd olnud päris mitu aastat , et ma ei , üldse ei teadnud , et see Silicon Valley pank on nii suur ja just nende deposiitide arvelt siis , aga see , ma saan aru , ongi kõik selle sama sellise start-upi kiire arenguga juhtunud . Et ta oli selline eelistatud pank ja peaasjalikult siis nendele VC-fondidele , kes siis soovitasid nendele alustavatel Silicon Valley ettevõtetel raha seal hoiustada . et ma ühtepidi saan nagu aru sellest , et noh , et kuidas sa tõmbad nagu vaiba ära , ma ei mäleta , palju seal , mitu , paarsada miljardit või 150 miljardit . Et noh , sa paned , eks ole , ettevõtted väga raskesse olukorda . aga noh , mõtleme nüüd teistpidi , et munad ühes korvis , tundub mulle . et mis takistas hajutada natukenegi neid riske ? et kui sa nüüd neid hakkad jälle üksteise otsa laduma , et minu meelest oligi paar päeva peale selle Silicon Valley avalikuks tulekut , öeldi , et sisuliselt Ameerika keskpank tagab kõiki deposiite , mis ei ole kindlustatud . oli niimoodi või ? oli küll , aga et sellega tuli see signaal minu meelest selline väga õudne juba , et kuskohast kõik siis et okei , ma saan aru , et sul on vaja selline positiivsust süstida ja kindlust , aga see tundub selline noh , lõhnab nagu tuleviku rahatrükk jälle . just nimelt , et tundub , et mina loen seda niimoodi ja parandage , kuidas teie taju on , et see katse nüüd inflatsiooni pidurdada on ju jõudnud ju ka , millal ta hakkas tõstma üldse ? Eelmisel aastal kuskil esimeses kvartalis , sest ma mäletan , et seda pole aasta on enam-vähem seda tehtud , eks , ja nüüd on sisuliselt juba ikkagi , ja nüüd on siis küsimus , mis edasi saab , eks . sest eelmise aasta jaanuaris veel oli niimoodi , et eluasemelaenu intressi fikseerimine oli tasuta . oli tasuta ja noh , oli noh , põhimõtteliselt need ootused ka Euribori osas olid sellised , et noh , ega ta suslik nüüd kaheni ikka välja ei lähe . oli selline arusaam . aga mis puudutab , ütleme seda , ka seda Silicon Valley panka ja seda , millest Kaarel rääkis , sellest sellisest nii-öelda start-upi , jällegi noh , ma tean , Hardole meeldib selline sõna festival , no mulle ka hirmsasti meeldib . et see , kuidas siis nagu ikka kõigile hirmsamal kombel raha anti . ja sellel oli taga selline suhteliselt lihtne loogika jälle , et eksisteerib selline asi nagu allokatsioon , eks ole . noh , kujutage ette endale piruka diagrammi ja siis on keegi institutsionaalne investor või keegi , kes on lihtsalt jõukas , siis tema investeerib ja tema on nii-öelda allokatsioon . ja siis ta vaatab , et noh , traditsiooniliselt ta on teeninud näiteks riskivaba +4 . noh , mitte midagi liiga hirmsat , oletame , et riskivaba on 4, 4 otsa 8 . noh , ka mitte midagi fantastilist , aga ta on sellega harjunud . nii , nüüd on riskivaba 0 . ja ta tahaks ikka oma 8-t saada . no mida ta tegema hakkab ?
ta hakkab suurendama oma selles piruka diagrammis igasuguste selliste natukene kõrgema meelelahutusliku väärtusega varade osakaalu. Aserbaidžaan tuleb mulle kohe meelde. Ma ei tea, kas ta nüüd nii hulluks läheb, aga noh, ütleme mingisugune... Eelmises kriisis oli, ja, saime teada, et see on ka maan. Ütleme, et... Kaspia mere ääres. Jah, et noh, kas nüüd, mõtlen, et kas just nüüd nii hull, aga ütleme sinna kanti. Mm-hmm. Ja see siis tähendabki seda, et kõik ka sellised inimesed, kes muidu on suhteliselt noh, viisakad, ühel hetkel lihtsalt ka siis nii-öelda kas klientide survedõttu või kõik niimoodi tõstavad natukene seda nii-öelda riskitaset. Ja see on nüüd ka selline koht, kus siis oli väga huvitav vaadata seda, et kerkis väga jõuliselt esile selline asi nagu krüpto. Ja. Kus siis jällegi muidu inimesed, kelle puhul võiks eeldada, et nad nagu hommikul pesevad hambad ja on raamatud lugenud, räägivad, et täiesti uus ja tore asi. Mm-hmm. Ja nüüd on põhimõtteliselt... Ja see krasu peal seal, eks ole? Ja see ka... No... Ma ei uskunud oma... Seal oli neid sellised fantastilisi tüüpe nagu isegi... Isegi täitsa... Need oli ikka täitsa palju ja ka Eestis oli neid täitsa palju. Ja siis nad leidsid, et noh, see on uus asi, eks ole? Mm-hmm. See on fantastiline. Nii, see asendab olemasoleva rahasüsteemi. See asendab kulla. See asendab nii-öelda muutub siis... Kuna raha trükitakse, muutub kindlaks akkumulatsiooni vahendiks, mida raha enam ei ole. Kõik nii. Ja kohe, kui intressi määrad hakkasid natukene siis nii, et tõusma, mis juhtus? Selgus, et see, mis pidi maailma muutma, oli lihtsalt kõrge beetaga riskantne vara. Mm-hmm. Ehk siis kõrge beeta tähendab seda, et kui mingisugune riskantne vara liigub mingisuguse nii-öelda tempoga või suunaga, siis... See oli korralik korrelatsioon. See väga korralik korrelatsioon. Põhimõtteliselt krüpto laialt osutus olevat ühendriikide tehnoloogiasektor steroididel. Ja. Ja selle kõige juur ei olnud ta siis, ei see siis nii-öelda see akkumulatsiooni vahendi funktsiooni. Ja mis veel oli siis huvitav ja ei olnud ta ka mitte kuskilt otsast nagu inflatsiooni vastane nii-öelda riskimaandav instrument. Lihtsalt järjekordne kõrge beetaga riskantne vara. Mm-hmm. Ja kus juures see oli veel eriti naljakas, ehk siis ühel hetkel jällegi noh, nii-öelda viisakad inimesed hakkasid siis ka institutsionaalsed investorid hakkasid siis rääkima, et tegelikult seda võiks ka olla. Ja ta võiks olla portfellides ja mis mulle tegi hirmsamal kombel nalja oli see, et üks väga suur Ameerika institutsioon, mis alati tegelikult kõikidest jamadest tuleb vähemalt nulliga välja, et noh, kuidas öelda, et Goldman Sachs võtab alati teeb plussi on ju, siis kaks tükki, mis teevad nulli on ju, ja siis vähemalt noh, ja Credit Suisse oli see, kes alati saab mingisuguse laksukirja, et see on sisuliselt reegel. Aga see ütles, et ütles, no, ütleme, üks nendest, kes nulliga välja tuleb. J.P. Morgan oli see, aga? No ma ei ütle seda, kas see oli. No ma ütlen ise. No ütleme üks kahest, kas see võis olla, kas Morgan Stanley või J.P. Morgan ütles oma klientidele, et sellistele jõukatele. 2% võiks olla teie sellest portfellist, mm-hmm. võiks olla krüpto. Aha. Ja see on selles mõttes hästi lõbus signaal. See on lõbus signaal sellepärast, et kui see 2% nii-öelda tõuseb, siis tegelased saavad käia ringi ja öelda, aga me ütlesime teile. Aga kui ta kukub nulli, siis noh, oligi riskantne investeering. Ehk siis see oli täiesti hullumeelne ja ballistiline, mis toimus tasuta raha kontekstis ja sellega läksid kaasa ka sellised tegelased, kellel võibolla oli seda kogemust natuke rohkem ja kes oleksid pidanud teadma paremini. Palju te, ma tõesti, no ma vaatan uudised ustelt vähe, aga kui see tuli see, mis ta oli see, Sam Bankman-Fried. Ja. Ma tahaks ta kogu Fried öelda, see sobiks, sobiks, sest, sobiks konteksti. See oli Fried, jah, lõpuks. Sobiks konteksti paremin, aga te, mis te, palju teie seda kursis, et ma jõudnud ikka ära imestada, mis või mis selle, kuidas te seda episoodi loete üldse, kui tuleme enne kui tuleme selle Võukari argumendi juurde tagasi, et mis sa, kuidas sa Kaarel seda selle peale? See tundus täiesti kirjeldamatu kui selle taustal või selle vähese baasil, mida... Ma enam ei mäleta, mis summad seal liikusid, aga need summad olid väga suured ja seda ei oleks saanud teha ilma nende inimesteta, kellest Peeter just rääkis, et korralikud
korralikud inimesed , et neil oli , ma mäletaks , Miami's , Miami's oli ju see spordi see välishall oli selle , nende , nende nimega ja kõvad maksed poliitikutele . ta oli , kui ma nüüd õigesti mäletan , kas suuruselt teine sponsor demokraatide parteil , et , et seal ikkagi noh , ei tea ju . nii palju , kui ma olen kuskilt lugenud või kuulanud , noh , tundus selline noh , ma ei taha öelda nüüd nagu Madoff , aga talle kohta öeldi , et , et on uus Warren Buffett . eepiliste mõõtmetega korruptsioon oli vähemasti selle mis mina sain selle . ja raha kantimine , eks . ma ei mäleta , kas Alameda või mis oli see . Alameda , jah . sinna siis kanditi raha ja noh , miljardites ikkagi , ise siis passisid seal Bahama katusekorteris ja tarvitasid amfetamiini suurtes kogustes , et noh , mis sa sealt ootad . ja klientide ja siis nii-öelda enda rahakott oli ikka erakordselt lootusetult sassis . ja siis see nohikus tüdruk , kes ütles , luges seal mingit riski . see oli lihtsalt niivõrd jabur kogu see asi , et ja ma noh , kokku , vahepeal ikka , see tundus niivõrd jabur , et ma isegi natuke seda vaatasin , nii et parajasti ei viitsi midagi muud teha , aga et see , ma ei tea , palju teie selle peale üldse aega kulutasite , aga see oli rohkem niisugune meelelahutus . see oli selline meelelahutus , millest ilmselt mingisugusel hetkel tuleb selline kolmeosaline Netflixi seriaal , mis on erakordselt tore . aga noh , kas seda Madoffi filmi olete vaadanud või ? vaatasid seda või ? kuidas oli ? kas see oli dok või ? ei no seal on tehtud film , mida , kus mängis Robert De Niro ja Netflixis on dok . Netflixis on dok , eks ole . no ta tasub vaadata . see on ka selline asi ju , et ma kujutan ette , et kui sa selle sees oled kuidagi näppupidi , et võib-olla ongi väga keeruline aru saada sellest ja ma arvan , sellest krüpto Sam Bankmani asjas samamoodi , et kõik tundub , et on äge , noh , et paned , no tema muidugi käis lühkarites vist igal pool , aga ma ei tea , kas ta istus seal Blairi ja Clintoni vahel . lühikeste pükstega . aga teised kõik panid ikkagi kikilipsu ette ja noh , ta lugupeetud inimene , et selline crazy noor investor , eks mm-hmm. . et jah , hullud ja jagas raha poliitikutel nii vähe ei olnud , noh . et hullud mõõtmed võttis seal need ikka . ja ma arvan , et see natukene haakub jälle sellega , et vaata , kus sul pankadega on juhtunud see , et läheb liiga suureks , et selle sellise kerge rahaga ka mingid asjad paisusid ikkagi väga kiiresti , noh , sa ütlesid nagu steroididel , eks . et see on ka , meenutab seda , et kui mingis sellises normaalses olukorras see ei oleks saanud selliseid mõõtmeid võtta . sa oleks võinud niimoodi pettust teha küll , eks ole , aga mitte sellisel skaalal . aga Madoff ilmselt jääb väga eriliseks nii või teisiti ajaloos , sellepärast et tänaseks on Madoffi nii-öelda investorid tagasi saanud 88% oma paigutatud rahast . mis teps mitte ei ole nagu püramiidskeemide puhul selline asi , mida juhtuma kipuks . jah , see on ju päris hea tulemus , mina kõrvalt vaatan , et see on erakordselt hea tulemus , aga see tuleneb lihtsalt sellest , et seal on olnud suhteliselt aktiivsed inimesed , kes on põhimõtteliselt nii-öelda nendele investoritele , kes näiteks otsustaval hetkel ka Zoomiga välja said , läinud , öelnud , et teate , see , mis te nüüd saite , on olnud teil ebaõiglaselt saadud . et davai , nüüd andke see siia . ja 88% on siis see nii-öelda recovery rate ja see on müstika . sellistest Madoff on ise surnud või ? vot see on jah vastuse võlgu , kas äkki ta oli ma mäletan , et viimati ta sai vanglas peksa , oli mingisugune uudis . ah soo . minu meelest ta kas see oli uudis äkki , et suri ära või ? minu meelest on ta surnud . Was . Was jah . Was . millal suri ? Nii , kohe ütleme . 64,8 miljardit oli igal juhul tema selle tsirkuse suurus . ei surnudki eriti kaua . aa , ei , ülejäänud aasta . aprill kaks . saab kaks aastat , jah . 2021 . aga filmidega , et ma ütleksin nii , et seda Robert De Niroga filmi ma ei soovita , see oli surmigav . aga see üks või seeria või see oli lihtsalt , see oli terve film . film , jah . aga see vist oligi Bernie või Madoff , aga De Niro mängis seda või ? De Niro mängis . Mulle meeldis seal see , et mitte ütleme see , et kuidas ta tegi oma neid skeeme , aga just seal , vaata , keskendus sellele perele ju . et kuidas see pere oli kaasatud sellesse ja
et see, see pool mulle täitsa meeldis. Mm-hmm. Mis film oli see, kus mängisid Kevin Spacey ja... Kui suures ma vaatasin seda eile uuesti järgi, Margin Call. Jah, see oli hea film. See on hea film, jah. See oli meil päris. Räägib 2008. Kriisist ühe siis investeerimispanga näitele. Jeremy Irons oli vist seal. Jeremy Irons oli see põhimees, jah. Aga ETV pealt isegi meie armsast rahvusringhäälingust on tulnud minu mõelest nagu kõige parem finantsteemaline film üldse, mille pealkiri oli Too Big to Fail, kus oli suudetud saavutada, noh, olid viisakad Hollywoodi näitlejad ja oli suudetud saavutada see õhkond. See oli niivõrd õõvastav ja hirmu äratav. Mm-hmm. Et kui seda on võimalik kuskil vaadata, siis seda ma soovitan kahe käega. Aga Madoffi filmi nimi... See oli mängufilm. See oli mängufilm. See oli HBO tehtud mängufilm. Üks seeria, mitte... See oli lihtsalt mingisugune, no mingi alla kahe tunni. Aha. See oli alla kahe tunni. Soovitad, seda ma soovitan kahe käega. See oli raamatu baasil tehtud ja raamat oli tehtud päris inimestega peetud intervjuude baasil. Ja seal oli siis selline... See on Bernanke ja kõik on mängu. Kõik, jah. Ja seal oli siis Paulson. Paulson oli siis nii-öelda rahandusminister Ühendriikides. Ja. Siis rahandusminister seletas, noh, see oli siis välja võtta tema intervjuust, et noh, et kuhu siis oleks võinud jõuda. Et noh, no me olime umbes nii kaugel, et kahe päeva pärast poleks pankadest automaatitest tulnud raha ja nädala aja pärast poleks olnud poes piima. Et noh, nii alb. Aga Madoffi filmi pealkirja oli Wizard of Lies. See on see, kus mängis De Niro. Niro. Just. Wizard of Lies. Mm-hmm. Aga ma viskaks sellise küsimuse tegelikult teile mõlemale. Nii. Et noh, Peeter natukene tegi seda otsa lahti, et miks või mis sellest kryptost oodati, et kui et noh, mingit sellist uut kas reservi või mingit teist raha. Alternatiivset raha ühesõnaga. Jah, jah. Mm. Aga võtame nüüd võtame ajas tagasi, võtame 71. Nixon on president, eks ole? 71, jah. Mm-hmm. 71 ja kulla standardist sisuliselt lahti. Jah. Et ma olen noh, niimoodi üritanud neid pusle tükke kokku sobitada, et kui palju sellest see lubitas sa selle nüüd tänaseks et kui palju see otsus mõjutab tänast päeva ja võibolla ma ise selle peale niimoodi poleks tulnud, aga ma olen lugenud nelja James Richardsi raamatut. Jah, tema on huvitav kirjutaja. James Richards on kes ei ole currency kuulnud. Currency Wars, eks ole, seda lugesid. Siis on Road to Ruin, siis on Aftermath mm-hmm. ja siis 2021 ta kirjutas. Sa lugesid nad kõik läbi, jah? Ja. See oleks väriks täitsa eraldi saadet, ma arvan. Ja siis tal oli 2021 oli The Great Depression. Mm-hmm. Maskiga siis president Washington on selle kaane peal. Yeah, yeah, yeah. Seal ta räägib tema nägemust sellest, kuidas pandeemiaga hakkama saadi, et see ma arvan ühtib meie nägemusega, aga tema siis on jah kirjutanud päris palju sellest just vaadates tagasi, et mis juhtus sellest, kui noh, lasti kursid vabaks ja ma nüüd tema viimaseid on YouTube'is ka on päris sunakas, aga ja. Ma ei ole nüüd viimasel ajal kuulanud teda et mis ta nüüd arvab, aga tema selline kindel nägemus on olnud, et varem või hiljem on vaja luua mingil muul reservil põhinev valuuta. Ja. Ja tõenäoliselt ei pääse ainult siis Ameerika valuutaga, aga see peaks olema võrdlemisi globaalne. Nüüd mida siis maailma majandusfoorum käib pakub välja kogu aeg, eriti viimasel ajal on siis, et peaks olema keskpankade digitaalne valuutase. Sellele hakatakse vastu väga palju, et seda on võimalik siis noh, vastavalt modifitseerida, et panna sinna selline social credit scoring. No see kolane lipi kõrvas siis oli see, et on see. Ja. Ole, aga mis teie sellest arvate, et kui noh, Richards kirjutab, et tema näeb, et kõige parem moodus selleks oleks ikkagi kulla standard taastada, mm-hmm. Ja mitte muidugi üks ühele, ta on seal, ma enam ei mäleta, ta isegi oli välja arvutanud selle, et ta on jälginud seda, kuidas keskpangad on ostnud kulda kokku. Mm-hmm. Et see kuidagi väga nagu no, püüd vähemalt võrdsustada mingisuguseid jõujooni. Mm-hmm. Tema näeb selles nagu selget vähemalt valmisolekut ja siis tal oli, kas äkki oli 20% või? Midagi ühesõnaga ta oli seal välja arvutanud, et kui palju peaks olema siis selle mm-hmm. reservvaluuta
Kullakate . Kuidas tundub , liiga uhhuu või ? Noh , rääkida , üks lause , mis mind pani , kaks asja , mis ma , kuidas ma , mis assotsiatsioone see minus tekitas , see on huvitav , ta tuli siin jutuks , Võuker , kui 71 tuli ära siis Nixon kulla pealt , siis Võuker oli rahandusminister , selle käigus ma , kui ma selles reedeseks ettekandeks valmistasin , ma lugesin seda , siis ta oli minu meelest ja ma ütlen kindlalt , et ta oli aserahandusminister ja tema vastutas läbirääkimiste eest . ja ta ütles , et see oli tema jaoks on see kõige olulisem , seda ta peab , seda kullaks , mäletan , mis see kuupäev oli seal , aga et see kullalt äratuleku päev või see sündmus oli tema jaoks , tema karjääri kõige olulisem sündmus , mis siis varjutas , ja see oli pärast seda , kui ta oli juba Keskpanga president . et noh , kahtlemata äärmiselt oluline sündmus . ja teine lause , mis mul kuidagi sellega haakus , oli , et noh , et praegu rääkida kullastandardi tagasitulekust , noh , tundub tõesti , et noh , täiesti jabur jutt , eks , aga keegi ütles , et aga me võime sattuda olukorda , kus noh , lihtsalt ei ole enam mingeid muid teid lihtsalt . ja eks me selles suunas oleme , ma tulen pärast anname Peetrile veel , võtame Peetrile , siis ma tahaks tulla selle ühe graafiku , ühte graafikut kõneleda , mida ma siin hoidsin , mis viitab justkui sinna , selles suunas , et tõepoolest võib tekkida olukord , kus lihtsalt ei jää midagi muud üle , kui see ebastabiilsus on lihtsalt niivõrd suur , et tuleb hakata asja ehitama mingist pea nullist üles , et aga räägi , Peeter , mis sinna , et ma ei jääks siia pikalt kaugutama . ei , ma mõtlesin selles mõttes , et ma nii-öelda tulen selle mõttega , et ei jää muud üle mingisugusel moel kaasa küll , sellepärast et kui me nüüd mõtleme , et kuidas sellised nii-öelda protsessid ajalooliselt on käinud . Nad ajalooliselt on käinud , et süsteemis on , eks ole , liiga palju võlga , siis tuleb nii-öelda inflatsioon , siis üritatakse seda nii-öelda manageerida kuidagi viisakalt , aga siis ühel hetkel see rahaühik , millest see võlg on võetud , on , osutub problemaatiliseks . nii  ja võib-olla tuleb teha , noh , rahareform ja nüüd ongi küsimus , et kui nüüd oletame teoreetiliselt , kunagi tehakse nii-öelda rahareformi arenenud maailmas , siis mismoodi siis need , kes seda teevad , suudavad seda usaldusväärsust taastada ? Mida nad peavad ütlema , et nii , poisid , et me oleme nüüd põhimõtteliselt seesama seltskond , on ju , kes lasi selle asja alla vett , aga et nüüd me teeme teile uue sellise nagu hästi toreda ühiku , on ju , kus me lubame , et me ühtegi neist jamast , mille pärast see asi allavett läks ja te kõik nagu kannatate kohutaval maal kombel , et me nüüd lubame , et me neid asju ei tee . ja siis läheb , tehakse , eks ole , ära ja siis läheb mõnda aega ja läheb nagu pidu uuesti edasi , et ma nagu , noh , kuhugi külge tuleb see ankurdada . ma ei usu sellisesse kontseptsiooni nagu sound money tänases keskkonnas . Ma olen suhteliselt veendunud , et selline tagatis nagu , noh , kulla tagatisel , et see on olemuselt deflatsiooniline ja seda nagu keegi ei taha . aga mingi ankur peaks olema , kuidas seesama seltskond saab öelda , et vot seda uut ühingut nüüd davai , peate usaldama hakkama . tuleb meelde üks ökonomisti kaanepilt aastaid-aastaid tagasi , Schröder oli veel peaminister või see kantsler siis . ja pilt , kus ta lihtsalt kõige säravama naeratas , aga käed laiali ja ülevaade kirjutab Would you buy a used car from Mr. Schröder ? see on minu meelest , no täpselt , see on see , täpselt see koht , et aga see steroidide teema oli siin üleval ja üks , ma tegin siis viis slaidi selle kohta ja siin ka kaamerasse ma juba näitasin , et noh , minu järeldus on siin küll see , et 2020 oli nagu 2008 steroididel ja nüüd täida kolm punkti täida lünk on , saab olema 2020 steroididel , kui me vaatame inflatsiooni , eks . ja eelkõige muidugi eelarvet , see on mul siis , on ta siin praegu konstantsed dollarid , mitte suhtume SKT-sse , nagu seda tavaliselt esitatakse . aga et noh , lõppkokkuvõttes ikkagi viivad ju probleemid meid eelarveni ja mis noh , sa , Peeter , oled pidanud siin veel kuni viimase ajani igasugu , ma mäletan , sa tõid täita ju igasuguseid neid tabeleid . ja minu meelest oli ju , see oli küll panga poole peal , aga eelarve defitsiit oli minu meelest , et mis olukordades meil , veel kord , mina ei jälgi eriti peale , see on nüüd see graafik , mille ma üle tüki aja tegin ja see on päris silmi avav .
et mis , räägi , anna väike ülevaade , sa oled tõenäoliselt kõige rohkem pidanud kokku puutuma seda , et mis olukord on meil siin ülemaailmne praegu eelarvetega , et see tundub olevat sellega on selline huvitav lugu , et kõigepealt oli meil ju pandeemia ja see tähendas seda , et kuigi nii-öelda võlakoorem oli paljudel riikidel problemaatiline , siis öeldi , et nii , see on erakorraline olukord . Nüüd me siis põhimõtteliselt peame nagu rahulikult laskma eelarve defitsiitidel kasvada , sellepärast et me peame pandeemia üle elama. Nii, nüüd järgmine asi, mis tuli peale, oli Ukraina sõda, kus siis jälle on suhteliselt suur arv riike, kes mingisugusel moel tunnevad ennast Venema kontekstis ohustatuna, ütlesid, et nii. Nüüd on selline lugu, et nüüd me kas peame hakkama näiteks seda NATO 2% nõuet päriselt täitma, mitte siis rääkima seal igasugus ümmargust juttu, et kuidas me õpetame inimesi ja see on ka kaitsekulutus ja nii edasi, nii edasi. Et see siis põhimõtteliselt kasvatab eelarve defitsiite. Ehk siis suhteliselt selgelt on need kaks signaali olnud sellised, et eelarve defitsiite, no võib ju just kui kasvatada. Nii, siis mis veel on võibolla ka juhtunud on see, et mis on huvitav, siis tuli ju see inflatsioon. Nii, inflatsiooni määrad on jällegi, nüüd meil on veel probleem, inflatsiooni määrad. No mis me teeme? Me suurendame veelgi eelarve defitsiite, et inimestele seda nii-öelda ka kompenseerida. Ja seda siis nii-öelda ringmehanismi seal, et see, kui sa inimestele kompenseerid iseenesest, on väga inimlik ja väga tore ja väga ilus. Aga mulle tundub, et need, kes nagu need mõtted välja käisid ja seda teostama asusid, need nagu ei mõelnud seda, et see omakorda tegelikult tõukab inflatsiooni päris kenasti tagant. Ehk siis... No võibolla ka mõtlesid aga jälle, et mis sa teed. Jah, no täpselt. Et, no võibolla, et ma ei ole isegi kindel, et nagu mõtlesid. Et need, ütleme, kaks ja pool või kolm asja on tegelikult tekitanud olukorra, kus selline liberaalne suhtumine eelarve dissipliini on, noh, ütleme valdav. Ja kui nüüd mõelda ka seda, et siin, eks ole, mis ühendriikides, et kui me räägime mingisugustest summadest, eks ole, siis noh, mina mäletan selgelt, et kui öeldi, et noh, põhimõtteliselt kui saab 10 triljonit riigivõlga täis, et siis on nagu läbi. No ei olnudki tegelikult midagi läbi. Noh, nüüd varsti on see kolmekord. Juunis-juulis on jällegi vaja võlapiiri tõsta. Ehk siis mingisugust naasmist päris ausa eelarve nii-öelda distsipliini juurde, no mina siin enam oli ei näe. Oli ju mingi Maastrihtist räägiti siin kunagi. Ei, no vaat see on... 20 aastat tagasi. See on... Oli, sa mäletad, Kaarel, sellest mäletan. Maastrihti kriteerium. Muidugi mäletan, ma ise mõtlen seda, et kas üldse kunagi keegi on olnud nagu 100% compliant selle Maastrihti kriteeriumiga. Alates algusest. Minu meelest on seal olnud kogu aeg... No provintsid ja kolooniad võib-olla. Nende käest nõutakse. Aga... No, see euroopalik moodus operandi on ikkagi olnud see, et kui on head ajad, siis saame kulutada ja kui on halved ajad, siis peame kulutama. Yeah. Ja see läheb edasi. Yeah. Aga kui ma tohin täiendada veel, et mis veel minu meelest teeb seda olukorda hullemaks. Meil on ju, sa nimetasid pandeemiat, no siis läks see, no, rahatrükki eriti hooga käima, et nagu leiti mingi see turbo nupp üles sealt. No, see on ju näha. Ja, aga mis praegu on? Praegu ka midagi ei toimu. Üks regulatsioon on. See on rohepööre. Aha, õige muidugi. Jah. Rohepööre, mis see on Euroopas on Green Deal või roheline kokkulepe, aga seda ei ole ju midagi muudetud. Pidurit pole pandud. See, ma olen selle kohta ka nüüd uurinud ja lugenud, et mulle tundub, et see on vaata, et kõige hullem selline põnts eelarvetele ja mitte ainult riikide eelarvetele, aga ka üksik isikute ja ka ettevõtete eelarvetele. See oli umbes paar aastat tagasi, kui me McKinsey tegi uuringu. Mahukas uuring, pealkiri oligi Europe Net Zero 2050. Ehk Euroopa kliimaneutraalne 2050. Nemad jõudsid järeldusele... Ehk et siis kliimaneutraalsus tähendab seda süsinik.
ainus muutuja . Keegi välja ei hinga enam . Me sinna võime minna pärast , mis see reduktsionistlik kliimanarratiiv , no räägime kohe ära selle , et mis see reduktsionistlik kliimanarratiiv on Charles Eisensteini järgi , et kliima soojeneb ja sellega , sellest järgneb veeuputus , mis hävitab maailma . ja miks kliima soojeneb ? Ta soojeneb süsiniku tõttu . mida on vaja teha ? Süsinik on vaja kätte saada . ja kuidas me seda teeme ? Me teeme seda insener-tehniliste lahendustega . Me ehitame masina , mis lahendab teise masina tehtud probleeme . et sellest uuringust mul jäi meelde , no ütleme , veel jäi meelde , aga mul jäi see rahanumber meelde . See oli 28 triljonit eurot . 2050 on vähem kui 30 aasta pärast , see teeb siis triljon aastas . see oli , uuring on kas 2019 lõpp või 2020, ma ei mäleta enam . me võime sinna noh , julgelt juurde panna sellele 28 triljonile . Ameerikas ma ei ole seda uuringut lugenud , aga kuuldavasti on see umbes 50 triljonit . Et sul on kahe , noh siis kontinendi peale on 80 triljonit raha vaja investeerida nende eesmärkide , mida on ise endale seatud nende saavutamiseks . Miks ma olen noh , irooniline natukene sellega on see , et ma ei ole tegelikult näinud ühtegi sellist mõõdikut , et kuidas oleks võimalik track ida seda või jälgida seda teekonda , kuidas me sinna liigume , kuidas me saame teada , et näiteks aastaks 2030 või 35 , kui meil peab olema , Eestis näiteks on , peaks olema kogu elekter siis taastuvenergiast ja Euroopas keelatakse ära siis fossiilkütusel põhinevad autod , et kui , mis me peaksime olema saavutanud siis selleks ajaks ? et kuidas me saame öelda , et me liigume üldse õiges tempos , mis siis juhtub , kui aasta 2050 on käes ja me ei ole saavutanud seda , mida me planeerime , et mis siis saab ? lihtsalt mulle tundub , et need rahanumbrid , need on nii hoomamatult suuremad kui see , mis tehti nüüd kahe aastaga Covidiga . see kahe aasta Covidiga , see tundus lihtsalt indiviidina väga noh , räige . aga see on palju pikema vinnaga protsess . ja noh , mul noh , siiralt mul puudub igasugune arusaam , et kus kohast võetakse raha selle tegemiseks . no muidugi võib öelda , et raha on eelarves olemas või et ettevõtted maksavad selle kinni . ehk et teiste sõnadega , kuidas hakatakse neid defitsiite rahastama , seal saab olema järgmine suur küsimus , et kas selles suhtes on , mis teie ideed on siin , et kuidas see hakkab välja nägema ? see saab olema erakordselt huvitav , selles mõttes , et kui ma mõtlen sellele , et mis isegi meil raadios on räägitud , et muidu täitsa niisugune viisakas reaaltaustaga inimene ütles , et rohepöörde jaoks tuleb vajalik raha trükkida  mõtlemata sellele , et see võiks mingisugusel moel nagu mingisuguseid moonutusi tekitada või inflatsiooni . rahastada inflatsiooniga . jaa , just nimelt , jah , et see oli selline mis on praegu tundub ainus . millal see jutt oli , et kas see jutt oli kuskil eelmise aasta varasuvel . no inflatsioon oli siis olemas juba . jah , aga selles mõttes , et ja seda , selliseid ideid tegelikult inimeste seas , kes otseselt ei ole nii-öelda majanduse ja rahanduse ja ka kokkupuuteid , seda käis päris palju tegelikult . aga sellega on nüüd selles mõttes selline huvitav lugu , et kui me nüüd mõtleme , et mismoodi nagu võlakirjaturud varasemalt toimisid , ütleme sellisel normaalsel ajal nii-öelda , seal Volckeri ajal ja võib-olla veidike pärast seda , toimisid ikkagi põhimõtteliselt nii , et olid suured pangad , suurtes pankades olid hallide peadega onud , kellel olid kolmeosakulised rätsepaülikonnad ja kui nemad vaatasid , et riik ikkagi nagu kohati hakkab nagu täiesti , no vabandage mu prantsuse keelt , aga hullu panema siis nad andsid väga selgelt nii-öelda rahandusministeeriumile mõista , et vaadake , et meie ei osta teie võlakirju sellise tootlusega , nagu teie tahate müüa , et te peate nagu maksma selgelt kõrgemat tootlust  ja see , kui nii-öelda investorid nõuavad kõrgemat tootlust , see tegelikult distsiplineeris veidikene neid nii-öelda , kes tahtsid eelarve defitsiidiga nagu täiesti hulluks minna . see distsiplineeris , sellepärast et noh , on selge vahe , kas sa maksad raha eest 4 või sa maksad 5 . kui sa pead 5 maksma , siis sa osad lollused jätad lihtsalt tegemata
ja selle , selle siis nii-öelda protsessi või selle seltskonna nimi , kes seda otsustas , oli nii-öelda Bond Market Vigilantes , mille kohta minu tõlge on , et need on võlakirjaturu naabrivalve . rahvamalev . jah , rahvamalev tegelikult on veel parem tõlge jah , et võlakirjaturu rahvamalev . ja nüüd on selline lugu , et ega võlakirjaturu rahvamalev ja seda ükskõik millist nii-öelda eelarve defitsiidi kasvatamise show'd , noh , need on jälle siis nii-öelda välja ilmunud . Nad on jälle välja ilmunud ja keegi ei ole eriti õnnelik selle üle , et millised plaanid nii-öelda nende eelarve defitsiitide kasvatamise kontekstis on . nojah , aga teine tundub , et jällegi see pangandussüsteem tundub järjest rohkem riigiga kokku kasvavat . et see tundub olevat üks , ma ei tea , kuidas see mulle näis see niimoodi juba kümmekond aastat tagasi , kuidas teile , et sellisel juhul siis on küsimus , et 1996. aastal ütles Bill Clinton , et selle suure valitsuse aeg on läbi . et palju on muutunud selle ajaga , et ma arvan , sellist plaanimajandust on tõusvas joones olnud viimased no vähemalt 3-4 aastat ja ma arvan , et kui need plaanid , millest ma just rääkisin , neid jätkatakse samamoodi , siis me näeme seda veel süvenevalt ja siis me liigumegi sinna , nagu see Time ajakiri kirjutas 50 aastat tagasi , et ikkagi sotsialismi poole . et ma ei näe , et mingit muud moodi see mudel kuidagi välja kannataks seda . See mõtteviis , et kui meil on vaja midagi teha , siis trükime , see mõte , noh , ja need plaanid on ju , ja see , et seda ehitatakse , seda sellise olemasoleva niigi juba tegelikult jätkusuutmatu võlakoorma peale , et no see absoluutselt ükskõik kust nurga alt vaatad , on olemuselt inflatsiooniline . mitte midagi ei ole parata . aga minu argument , mina väidan vähemalt seda , et teist võimalust pärast , peale inflatsioonilise rahastamise ei olegi teist võimalust , sest noh , kui küsitakse USA ülemkohtu kandidaadi käest , kes on mees ja naine , eks , ja kui te ei suuda sellele vastata , kui sellistele küsimustele ei suudata vastata , kuidas siis saadetakse maksudes kokkuleppele ? ei saagi , ma arvan . ja need sotsiaalsed pinged ongi just sellised nimelt, see on seal all , eks , see köeb nagu, seal all ja köeb järjest pärast koroonat , on see ju pinge veel seal veelgi kasvanud , tundub mulle . sotsiaalsed pinged , siis lõhe , see varanduslik lõhe , ja nüüd hakkasin midagi mingisugust sellist normaalset rahandust taga ajama , ma arvan , et see on noh , ma ei taha öelda võimatu , aga see on väga-väga keeruline . Võukal ei saa tulla lihtsalt praegu , sest ei ole ühtegi Bidenit , kes ta praegu määras ametisse , sest ma ei usu . siis kui ma valimised kaotan , siis on kontroll armee üle Trumpi käes ja seda me ju ometi ei taha , eks . või kes sealt parajasti võib , ja politsei üle , et ja FBI ja kes neil seal jõust- , ma arvan , et seal on juba see loogika võib-olla mängib natukene või mis ? siin tuleb mängu see , ma arvan , meie kõigi , kui nüüd nalja visata , suure sõbra Hayeki tees sellest , et demokraatia elustandardi alanemist ei kipu üle elama . jah , et ükski demokraatia ei kannata seda välja , jah . ja sellest me laias laastus räägime . sellest me laias laastus räägime ja see hetk nüüd kipub nagu ebameeldivalt käes olema , sellepärast et kui vaadata siis seda , mis just nimelt on toimunud sellel rahatrükiperioodil , siis kui on , eks ole , olnud Greenspan putt , siis kui absoluutselt kõik asjad on , eks ole , välja aidatud , just nimelt see lõhe kasvamine . ja ju kui vaadata ka seda , et mis siis hakkas toimuma ju siis , kui see globaalne finantskriis ka natukene järgi juba andis , siis ju hakkasid valimised sa räägid nüüd 2008-t ? jah , 2008-t . et siis ju pärast seda hakkas päriselt toimuma see , et igasugused lendavad tsirkused said nagu päris ilusa lennuga parlamentidesse . just nimelt , ja kõik lehed ja raiusid nii , et Brexit on hullud , Trumpi pooldajad on hullud ja sealt hakkas see on , no mina oma peas olen tegelikult selle elustandardi stagneerumise ja sellise tavainimese olelusvõitluse nagu keerulisemaks muutumisega selle nagu selgelt ära sidunud . tundub ju nii , noh , nagu ei nõua väga palju teaduskraade . see ei nõua väga palju teaduskraade , aga ma arvan , et sa isegi ei oleks üllatunud , kui palju selle teemaga on tahetud , noh , vaielda . et noh , vaidlejate selline hüpotees on see , et sotsiaalmeedia lasi lollidel koonduda .
et see on sellepärast. Sellel on ka oma... Sellel on oma tõsi, aga noh, aga siis... Lollid on kõik peale meie. No lollid on kõik peale meie ja ega siis, kui lollil on kõht täis, siis ega ta ju ei saa nii aktiivselt loll olla. Selle jah, inflatsiooniga seoses. Ma olen viimasel ajal püüdnud ennast harida just sellises... ütleme, materjalide ja maavarade ja mineraalide kontekstis. Mm-hmm. Sest et mulle... Reaalsed mulle, ressursid. Jah, et mulle tundus, et ma ei saa sellest aru, ja kui ma no, lugesin neid roheplaane, ja no mingi selline tõrge oli, et ilmselt peab seda väga palju olema. Ja siis ma olen kuulanud erinevaid podcaste, kus on siis no, igasugused oma ala spetsialistid on rääkinud. Ja no, üks asi, mis mulle jäi näiteks meelde, et tehnoloogia kui selline on deflatsiooniline. No, et kõik, mis meil siin laua peal on, eks ole, läheb odavamaks. Aga see sisend, mis sinna läheb, on inflatsiooniline. Ja noh, praegu ka meid vaadatakse läbi noh, mingisuguste ekraanide, laptopide, millega iganes. Et sellist asja tegelikult pole olemas nagu roheline laptop. Mm-hmm. On ju. No, et see sisend, mis sinna sisse läheb, arvudased metallid, seal on, jaa, no, üks selline analüüs, mida ma lugesin, oli see, et aastaks 2040, mis on meil vähem kui 20 aasta pärast, on vaja kaevandada 30 korda rohkem koobaltit, vaske, liitiumit, niklit ja haruldasi muldmetalle kui 2020 aastal. Noh, sisuliselt me nüüd paari aastaga ei ole mingisugust hüpet teinud. Esiteks, seda ei ole kunagi varem tehtud. Teiseks, need maavarad asuvad reeglina, mitte alati, aga reeglina sellistes riikides, mis ei ole demokraatlikud. Ehk et kui nende kohta kasutataks ka sellist ESG maatriksit, nagu investeerimisfondid kasutavad ettevõtete kohta, siis nagu moraalselt ei tohiks osta neid maavarasid. Mm-hmm. Praktiliselt üldse. Nüüd teine teema on, et kas need üldse leidub nii palju. Ja see 30 korda on ainult akkude jaoks. Mitte ainult autoakkud, aga igasugused akkud, mis nüüd selle sama rohe plaaniga lähevad kokku. Eks? Et siis ma olen nüüd edasi sealt mõelnud, et okei, siis mind nagu edasi tiivustas oli see, et see autode bänn. Et ei tohi olla fossiilkütusel põhinevaid autosid või need ei tohi müüa. Uusi ei tohi müüa. Uusi autosid ei tohi müüa aastal 2035. 2035 on see piir, jah? Jaa. Ja siis see on nüüd Euroopa. See on Euroopa, jah. Määrus, jah. Ja siis ma kuulasin ühte sellist podcasti, mille nimi oli The Great Simplification. Ma väga soovitan seda. Jaa, Mihkel Kunus soovitab seda. Seal on palju erine... Kuidas? Mis selle tegelase nimi on? Nate Hagans. Just. Nate Hagans, seda on kutsunud sinna siis noh, nii selliseid vanasid, mingisuguseid nafta magnaate rääkima, kui ka selliseid inimesi, kes noh, räägivad vajadusest võibolla tõesti pännida kõik või keelata ära kõik need fossiilkütustel autod. Aga mis on sealt nagu see läbiv joon on olnud see, et mida mina näiteks ei teadnud või ma ei olnud seda teadvustanud, et kui me kaevandame naftat, et me saame ühe barreli seda kätte maapõuest, eks? Et see on ju miljonite aastatega ladestunud sinna kuskile väga sügavaleks. Et kui palju sellest ühest barrelist, mis on sellel levinud mõõtsedel, kui palju sellest on üldse bensiin? See on umbes 40%. Ja kuidas seda sealt välja saadakse, sealt põletatakse välja need. Kõigepealt tulevad erinevad kaasid. Kumutavad nagu propaan. Jah, propaan ja mis seal olid, veel mingisugused kaasid. Ühesõnaga, seal tuleb umbes 6000 produkti. Tuleb sellest ühest barrelist tooteid. Kaasid, bensiin, siis lennuki kütus ja diisel. Ja selle diiseli all siis on selline kütteõli ja siis asfaldi tootmiseks, selline paks tökateks. Et kui me nüüd kujutame ette, et meie võluväel siin kolmekesi teemegi niimoodi, et kas või homme päev on kõik ainult elektriautod meil vuravad ringi, et siis seda naftat või fossiilkütuseid peab kaevandama endist viisi ja veel rohkem.
selle tõttu , et sul on vaja neid teisi tooteid saada sealt . sa võid selle bensiini , ja mis selle bensiiniga siis saab , see lihtsalt põletatakse tõenäoliselt ära . nii olen mina sellest asjast aru saanud , sest diisel on see , millega töötavad kõik masinad , kõik veoautod , kõik need kaevandamiseks kasutatavad masinad , millega on vaja kaevandada neid 30 korda rohkem vaja minevaid maavarasid ja mineraale . ja need ju elektri peale ei lähe . No need , just , et sa võid nagu , ja just ma olen üritanud nagu seda suurt pilti natukene paika sättida , et mida sul on vaja selleks , et saavutada noh , neid eesmärke . et sul on vaja tegelikult sisuliselt maakera ümber keerata . noh , selle kaevandamise käiguseks ja sai igasuguseid selliseid üleskutsed , et lõpetame fossiilkütuste kasutamise on no kui sa hakkad vaatama üldse , et millest tehakse plasti , kas me plastist loobume ? No ei loobu . teras , seal vabatahtlikult pidid... no jah , aga tuulikulabad , noh . et nagu teras , betoon , tsement , asfalt , et no sa ei saa neid asju muul moel valmistada . Siis noh , kellegagi ma väitlesin sel teemal , ütles , et oot-oot , biodiisel . ma ütlesin , et okei , biodiisel , selleks me peame kasvatama siis mingisugust produkti . et see ju hakkab konkureerima siis toidu kasvatamisega , on ju . ehk et ma näen , et see pool on selline , mis seda plaani arvestades 2050 , see on noh , niivõrd ebareaalne ja ebarealistlik ja nii läbi mõtlemata , et mulle tundub , et selliseid arutelusid , meil peaks olema täitsa mingi eraldi meedia selleks , kus saakski inimesed kokku tulla ja argumenteerida ja selgitada . et ma arvan , et see fossiilkütuste teema on lihtsalt nii oluline , et see nõudlus selle järele ajas ainult kasvab . Et, no see on teinud seda rahvaarvu kasvu üldse võimalikuks , tundub mulle . jah , ja aga ma arvan ka , et ega kõik ei ole ju õigesti tehtud , et ma arvan , et see , mismoodi seda praegu raisatakse , lihtsalt noh , sisuliselt laotakse ahju . et see on lühinägelik . noh , ütleme , seda on ju ka ammu räägitud , et või kutsutud kurja karja , et no kohe on ta otsas , siis jälle avastatakse kuskilt , no kohe on ta otsas . aga ma arvan , et noh , lõpmatuseni teda seal maapõues pole , et kui me mõtleme , et no mis hakkab juhtuma 100 aasta pärast või 1000 aasta pärast , et kuidagi sa pead noh , mingeid asju tootma . ja praegu see tundub , noh , asjata ei nimetata , et see on selline must kuld , eks . et need kasutusviisid on väga noh , kuidas ma ütlen , piiratud või sellised raiskavad . ja selle rohepöörde osas , ega ma nüüd ei ole nagu 100% kriitiline , et ma arvan , et igasugune selline säästlikum elamine ja raiskamise lõpetamine ja üldse nagu keskkonnast hoolimine , et see on selle asja nagu positiivne külg . Negatiivne külg on see , et mulle tundub , et see on nagu läbi mõtlemata . et ta on ja rajaneb samasugusele mõtlemisele , mis selle need probleemid kõigepealt on tekitanud üldse , minu arust on see jah , ja see , kui hakkasid noh , näitasid seda graafikut sellest eelarve puudujäägist , et kõik see tegevus , eks ole , selleks on vaja ju kõik need igasugu gigatehased ja megatehased , kõik need ehitatakse , millest see ehitatakse , see kõik tuleb välja kaevata . mida selleks kasutatakse , kasutatakse kütust . sul on vaja sinna raha panna , et need asjad valmis saada . et kuidas see kõik kokku sobitub , sellest on kuidagi häbemata vähe juttu praegu , et plaan on see , et 1,5 kraadi 2050 ja siis nüüd me noh , läheme . aga ma arvan , et see on piisavalt kompleksne teema , et noh , kuidagi patt on noh , laduda selliseid ülilihtsaid lahendusi selle lahendamiseks . mis , kui sa natukene nagu kriitiliselt mõtled selle peale , siis noh , peaksid hakkama mingisugused häirekellad lööma , et kas ikkagi saab niimoodi ? Noh , sa mainisid , eks ole , siin tuulikulabasid ja elektriautosid ja kõiki selliseid asju ja ma olen nii-öelda selgelt nii-öelda samasuguseid mõtteid mõlgutanud , aga noh , see ei ole , noh , see tuulikulaba , see on selline natukene kaugem ja natukene ilusam asi . aga kui me mõtleme seda , et mida me sööme , me sööme põhimõtteliselt seda fossiilsetest kütustest konverteeritud kaloreid mm . -hmm. Meil on tegelikult põllumajanduses kaks peamist sisendit . Magevesi ja nafta .
ja selles mõttes need mõtted sellest, et noh, meil on mingisugused toredad liikumised, Extinction Rebellion on meil, siis meil on Just Stop Oil, siis meil see Rootsi tüdruk ütles 5 aastat tagasi, et kohe kui me 5 aasta pärast ei, või 5 aasta jooksul ei ole fossiilsete kütuste täiesti kasutamist lõpetanud, et siis me oleme nagu kõik surnud. See kukkus just see aeg. See kukkus see aeg, jah. Et see on selles mõttes huvitav, et eksisteerivadki päris inimesed, kellel on päris ülikooli haridus ja kes fossiilsete kütuste nii-öelda seda bilantsi ei suuda nagu oma peas absoluutselt kokku panna. Nad ei saa aru, mida nad söövad, miks nad söövad, kus see tuleb, kust see MacBook Air tuleb, mida nad kasutavad. Ja jällegi, eks ole, see rohepööre eeldab kohutavat nii-öelda ressursside, loodusressursside, eks ole, täiendavad kasutusele võttu, kaevandamist, kõik. Samal ajal, kui igasugused sellised nii-öelda pikema kogemusega toormeõnud ütlevad, et teate, et sellised madalamal rippuvad nagu õunad. Need on käes juba. Ja need on nagu ära nopitud, et edaspidi kas või vase kätte saamiseks kulub rohkem energiat. Ja nüüd on, jõuame sinna, et mis energiat siis rohkem kulub? Seda sama fossiilsetest kütustest saadavat energiat. No, mis tähendab seda, et see sama nii-öelda see fossiilsete kütuste vastu nii-öelda nõudlus kasvab ja mida nõudluse kasv teeb, mis see võiks hinnaga teha. Ehk siis see on jällegi olemuselt inflatsiooniline. Midagi ei ole parata. Ja üks asi veel, mis ma kuulsin, oli see mõtteviiseks, et kuidas sa peaksid hindama seda, et no kui sa lood noh, näiteks päikesepargi või tuulepargi, et kui palju on see või milline on see energia sisend, mis läheb selle tegemiseks. Et väga tihti võetakse niimoodi, et sa teed mingi asja valmis ja siis arvutadki, et näed, nüüd ma hakkan tootma ja see on nüüd minu siis tootlikkuus. Rahas arvestatuna. Jah, aga see, et kui palju nüüd sa pead seda energiat kulutama selleks, et ehitada kõik see end valmis, kaevata need kohad valmiseks, et selleks sul on samuti vaja need masinad sinna viia, selleks need masinad kasutavad diislit, et see bilants on natukene teissugune siis. Võibolla ei ole kardinaalselt, võibolla on ka. Et see on kõik selline kuidagi, kuidagi see lükatakse või ühesõnaga väga ei räägita sellest. Ja veel üks huvitav asi on seotud rahvastiku arvuga. See on põhimuutaja. Et kui ma ennem rääksin, et kui palju on siis selle rohepöörde hind, et Ameerika ja Euroopa kokku kuskil 80 triljonit. No paneme sinna 20 otsa, no kindlasti läheb kallimaks. 100 triljonit. 100 triljonit. 100 000 miljardit. Jutuks hea küll. Triljoni nahku, see 12 nulli. Yeah. Nii. Kui palju on... Tänastes hindades. Jah. Ja oletame, et see CO2 ongi nii oluline, et ainult sellest peaks rääkima. Mm-hmm. Oletame, et muu loodus hävitamine pole tähtis. Oletame, et CO2 ongi kõige tähtsam. Siis see on iseenest heroiline oletus. Just nimelt. Aga see on vaata, see on see, et aga midagi peab tegema. Ja, see on midagi, teeme seda. Ja, Euroopa ja USA kokku on heal juhul veerand maailma kogu sellest CO2 siis heitest. Mm-hmm. Euroopa on 10%, aga täpselt ei ole erinevad nägemused on palju USA on, see on 10-15. Nüüd 2100 aasta on see, kui United Nations on oma projektsioone need mitu aastat juba, et see peaks olema see aeg, kui maailma rahvastik saavutab oma tipu. 2100 2100. Siis peaks olema... ÜRO need projektsioonid. Jah. Ja seda on Hans Rosling ka kunagi kasutanud ja ma olen vaadanud, et see on enam-vähem samasuguseks jäänud hiljem ka. See on 11 miljardit. On siis see maksimaalne ennustatav inimeste arv maakeral. Ja kuidas kujuneb või kuidas jaotub see rahvastik? Aafrikas ja Aasias on enam-vähem sama palju inimesi aastaks 2100. See on natukene vähem kui 80 aasta pärast ja Aafrikas ja Aasias on siis sellest 11 miljardist 80%. Mm-hmm. Kujutate ette nüüd. Aasia põhiliselt kasvab India ja siis kahaneb Hiina.
et ta jääb enam-vähem samale tasemele. See on geopoliitiliselt iseenesest huvitav lüke, eks ole? Just, aga võtame Euroopa peale, siis Euroopas rahvastik mitte ainult ei vanane, aga ka kahaneb. Ta kahaneb juba ka 2050. aastaks. Ja Ameerika ta jääb enam-vähem samale tasemele. Ehk et meil on kaks sellist... Mehikos peale kõvast. Ma arvan jah, et selle tõttu, eks. Et sealt, aga ma ei tea kui kõvasti, et 2100 see ei olnud märkimisväärne. Et ta jääb enam-vähem samale tasemele, Euroopa langeb. Et nüüd sa võtad siis kaks kontinenti, Euroopa ja Ameerika, kes viivad läbi eksperimenti teha 100 triljoniga siis muuta kliimat. 2100 moodustavad nad siis kogu maailma rahvastikust umbes, mis ta tuleb siis 5% või, alla 10%. Kui need kiiresti kasvavad ja kahtlemata meist vaesemad riigid ei otsusta, et see on ka nende jaoks oluline. Nad ei tee sama innukalt neid plaane. Ja siis ka vabatahtlikult ei ütle, et me ei taha tegelikult sooja vett, me ei taha elektrit, me ei taha televiisorit. Süüa ka ei taha. Süüa ka ei taha. Et siis, ma ei taha kuidagi nagu küüniline olla, aga siis nende kahe võrdlemisi jõuka ja vananeva kontinendi püüdlustest kliima muutmiseks jääb väheks. Isegi kui kõik see, millest me varasemalt rääkisime, ehitatakse need masinad ja kaevatakse maakera tagurpidi, isegi kui kõike seda tehakse, siis see on 20% kogu sellest, mis siis see ülejäänud 80 või 80%, kui neid see väga ei paelu, siis mul on nagu raske näha, et mida me nagu saavutame sellega peale selle, et oma konkurentsivõime ära hävitatakse ning ka Euroopat nüüd silmas pidades, ma ei ütleks, et Euroopa tervikuna on väga jõukas piirkond. Ma arvan, et väga paljud ikkagi vaesuvad ja vaesuvad päris korralikult sellega. Ja seetõttu ma pean väga oluliseks, et sellised teemasid arutataks natukene pikemalt kui näiteks uudistes 3 minutit kellegi kommentaar ja võibolla kellegi arvamus lugu. No ja, aga siin on praegu tegemist sellega, et me ei tea täpselt, me tuleb kõigepealt 2025 üle elada või 2026 enne, kui me saame siin 2001 juurde minna, sest samade eelarvegraafikud on siin. Ja mul on meeles, ma olin pangas siis veel tööl. Ma tea, kas te Simon Sama nimi ütleb teile midagi või? Kuulnud olen. Ta on kirjutanud, et on tõlkimisel on meil praegu ja see on nüüd, meil on mingi pool tunnikest jäänud siin. Ja ongi, poolest tundi juba istutud, et katsame poole tunniga. Simon Samalt on ilmunud Prantsuse revolutsiooni kroonika. Tulnud on nüüd eesti keeles ka tõlkimisel nimel on kodanikud. Ja ma olen selgelt meeles, siis ma olin veel pangas tööl ja see ilmus 21. mai 2010 ilmus Simon Sama artikkel uue raevuajaste künnisel. Et nüüd haakub natuke ja ma siteerin siin, annan teile selle palliga mängida, et ta ajaloolas, see on siis, kirjutab Simon Sama 21. mai 2010, et ajaloolased teavad rääkida, et majanduskatastroofi ja sellele järgneva raevupuhangu vahel on sageli väike paus. Esimeses vaatuses toob kriisi põhjustatud šokk kaasa hirmunud peataoleku ja poliitilise messi ootuse, instinktiivsed enesekaitsemeetmed, kuid mitte veel viha organiseeritud mobilisatsiooni. Olgu aasta 1789 või 2010 tavaliselt jääb tormi harjal ametisse astuvale valitsusele üürike hetki riisi ohjeldamiseks. Kui nähakse, et see ei säästa olukorra parandamiseks oma jõudu, võib valitsus mõneks ajaks saavutada kajutise legitiimsuse. Teine vaatus on keerulisem. Ehk et siis, sealt see sama, et see kus tuli see mind, kui ma kõige kaks, ma saan pitu korda rääkida saadetes, erinevates saadetes, et 2016, kui ma selle oma bufeti siin asutasin, et mind huvitas see, et kus tuleb see hüsteeria, kus tuleb see härrituvus, mis oli siis juba tunda, eks? Et Sama väidab, et see on 2008, eks? Nüüd me oleme 2020-ga sellel keeranud veel kõvasti vinti juurde, et mis saab teie arvates edasi? Kuhu see asi
tüürib kõige selle taustal , millest me oleme siin täna rääkinud . kohutavalt keeruline on , ma üritan optimist olla . jah . aga kohutavalt keeruline on siit pigistada välja midagi sellist , mis oleks , räägiks meile sellisest elustandardi paranemisest ja trillala-trullala nagu rõõmsast arengust ja majanduskasvust . mis ma tahtsin Kaarlile võib-olla eelmise jutu kontekstis täienduseks öelda , ja mis siis noh , võib-olla seda optimismi siis nii-öelda väga kõvasti välja pigistada ja üritada olla optimistlik , et ilmselt need , kes on neid plaane teinud ja mõelnud , nad on mõelnud sellises kontekstis , mida täheldatakse inglise keeles sellise väljendiga , et something will come up . ehk siis nad ilmselt eeldavad seda , et tehnoloogiline innovatsioon kuskil võtab , lahendab mingisugused probleemid ära . vastasel korral oleks kõik need projektsioonid , mis tehtud on , suhteliselt absurd . see on samamoodi nagu euro kokkupanekul eeldati , et see tootlikkuse erinevus , eks ole , mis on Saksamaa ja Portugali vahel , tulevad väiksed kriisid , on ju , väiksed kriisid muudavad aktsepteeritavaks selle , et minnakse nii-öelda fiskaaluniooni suunas ja probleem laheneb iseenesest . ei tulnud väikseid kriise , tuli üks suur , on ju , oli ja siiamaani on probleem üleval . siiamaani on probleem üleval . ilmselt võimendunud ja ilmselt eeldatakse seda just nimelt , et something will come up . ja see on ka ainukene selline nii-öelda veidikenegi optimistlikuma tooniga mõte . et sest noh , vastasel korral noh , kõik nii-öelda punktid , millest me siin rääkinud oleme , on oma olemuselt inflatsioonilised . kui nad ei ole inflatsioonilised nii-öelda vahetult , siis nad on inflatsioonilised veidikene pikemas perspektiivis . nii et ja noh , me ei räägi siin , eks ole , inflatsioonist 20-30%, vaid me räägime ikkagi sellisest inflatsiooni , mis paneb ühiskonna alustalad vappuma , no, mulle tundub . põhimõtteliselt küll ja siin on jällegi , et see , mis võib-olla varasemalt , kui Volckerist räägiti , sai nagu mainimata jäetud , et noh , ajaloolised seaduspärad ja intressimäärad , eks ole . et noh , selline reegel näiteks , et kui on inflatsioon läinud üle 5%, siis tavaliselt läheb üle 10 aasta selleks , et teda kahe juurde tagasi saada . Üle 10 aasta , üks aspekt . Teine aspekt , see , et tahad inflatsiooni saada korralikult kontrolli alla , tore , sul peab olema keskpanga suurem intressimäär vähemalt 3 kvartalit üle inflatsioonimäära . Vaatame meie inflatsioonimäära , mõtleme , mis juhtuks selliste intressimääradega . noh , ma ei hakka neid numbreid välja ütlema , äkki mõni kuulaja tõmbab kohvi kurkuna , mõeldes oma eluasemelaenule . et me oleme jõudnud sellisesse olukorda , kus optimist on kohutavalt raske olla ja kus põhimõtteliselt kõik teed , mida on võimalik üldse välja mõelda , on inflatsioonilised . See muidugi ei tähenda seda , et aeg-ajalt noh , kuidas nüüd öelda , et see on nagu turgudel . et minu lemmik , mismoodi turud käituvad ? turud käituvad nii , et nad lühikeses perspektiivis teeks võimalikult palju haiget võimalikult suurele hulgale turuosalistele . Turud käituvad nii , see on täpselt samamoodi , et sellel hetkel , kui konsensuseks muutub , et meil on igavene inflatsioon , tuleb mingisugune hele laks ja väikestelt poistelt võetakse raha ära ja siis , kui väikestelt poistelt on raha ära võetud , siis läheb inflatsioon edasi . Kunglarahva lugu . täiesti kunglarahva lugu , ehk siis sellist optimistlikku nooti proovida välja pigistada siin tasapisi tõkestamatult lõpuni lähema saates on minul väga raske  no just jah , aga noh , siin on vaja jätkusuutmatut innovatsiooni ehk imet siis üldse sellest no see on see something will come up , noh . täpselt sama , jah , something will come up , jah . no see eeldab , et me siin ennast muidugi enne õhku ei lase , kui midagi õhku noh , see ka veel , jah . mis on teine probleem veel siin , eks ole . Võib-olla nii palju ütleks siia juurde , et noh , korra ma mainisin seda rohelise laptopi asja , et noh , me võime seda ju edasi arendada , et noh , roheline telefon või roheline auto või roheline külmkapp , et ükski neist ei ole tegelikult võimalik . et kui sa nüüd tahaksid selle päris hinna panna nendele asjadele , ehk et see tehnoloogia ei oleks deflatsiooniline , ehk et see tehnoloogia hind ja nende materjalide või nende sisendite hind , nad oleksid rohkem korrelatsioonis .
et siis see telefon noh , tõenäoliselt ei maksaks mõnisada eurot , ta maksaks mõni tuhat eurot. Et see muudaks midagi. Ma arvan, see on üks viis. Nüüd teades, et majandus ja energia ja majandus ja materjalid, nad käivad ka korrelatsioonis. Erinevate linnangutel isegi üks ühele. Kui me nüüd teame, et valitsused, no ütleme, et peaaegu kõik valitsused on sõltuvast või sõltuvuses kasvust. Ja. Kogu plaan on ju see, et nad siis prognoosivad järgmist 50 aastat, noh, ideaalne oleks 2-3% kasvu. On ju. Ja. Siis juba ainu üksi see, kui me teame, et majandus ja energia, majandus ja materjalid on korrelatsioonis üks ühele, ainu üksi see juba tähendab seda, et meil on vaja seda sama palju kui meeldem majanduskasvu. Kui seda majanduskasvu ei tule, siis nagu Peeter ütles, et osad inimesed ei saa süüa enam. Ja. Ja see ei ole mitte majanduskasvus kui sellises, vaid selles, et osad teavad nälga lihtsalt. Täpselt. See on see reaalne... Täpselt. Ja kuidas selline see no, nii nimetatud õiglane hind tekiks asjadele, mis täna võibolla see ajas no, lähevad liiga kiiresti odavamaks, ma pean just silmas tehnoloogiat selle tõttu, et seda sisendit ei hinnastata õigesti. Mm-hmm. Et see hinnastamine toimub niimoodi, et kui palju maksab see maavara, nii palju kui ma selle välja kaevamine mulle maksmale pluss mõistlik marginaal. Et see ei ole jätkusuutlik. Ja selle tõttu on tõenäoliselt see naftaparrel liiga odav täna. Tõenäoliselt ta läheb palju kallimaks. Ma ei hakkanud seda ennustama, aga see tundub kõik loogiline. Et materjale on vaja, majandus kasvab, maavarasid on vaja, järelikult need on vaja välja kaevata. Kui need jääb vähemaks, siis nõudlus on suurem. Ja juurde saab teha ainult raha. Ja juurde saab teha ainult raha, just nimelt. Ja kuidas nüüd, kui me nüüd ette kujutame sellist mänguteooria, olukorda. Et kui Eesti või isegi ütleme Euroopa ütlevad, et me ei hakkame nüüd niimoodi tegema. Aga teised ei tee. Mis siis juhtub? Juhtub see, et meie kaotame oma konkurentsivõime ja keegi teeb selle asja ikkagi ära. Keegi hinnastab seda ikkagi valesti. Me ütleme valesti, aga nii nagu vanasti. Kuidas seda lahendada? Lahendamine peaks olema globaalne. Ja nüüd no, aeg on jäänud saate lõpuni vähe, võtame sellise pessimistliku noodi ka, et Peeter üritas optimismi välja võluda, aga mis on see, mis moodi sellist globaalset lähenemist saaks tuua, see on siis selline uus maailma kord, kus on üks maailma valitsus, kes kõik otsustab. Ja selle väljavaated ei tundu olevat praegu. No, võtame siis, et kuidas see erineb sellisest, ütleme, siis see on nomenklatuur ja tekib sul, et mida see meenutab, missugust korda selline. Aga enne seda, kui mingisuguste selliste huvitavate konstruktsioonideni jõutakse, ilmselt jõutakse veel selleni, et selge, nii öösõnaga mingisugune ressurss on liiga odav. Ja no, see, et kui mingisugune ressurss on liiga odav, see tähendab seda, et ta tuleb kallimaks teha. Nii, kuidas ta tehakse kallimaks? Maksudega. Ehk siis ma olen suhteliselt veendunud, et selliste huvitavate eksperimentidega ala nagu süsiniku kvoot, et noh, sellised asju tuleb veel. Ehk siis põhimõtteliselt ressursside nii-öelda, kuidas selle ilus sõna on nende, selle maksumuse internaliseerimine tähendab lihtsalt seda, et me peame, noh, vähemalt tehakse katseid, et me peame valitsustele rohkem raha andma. Oh ja, see pole ju, ja. Eelarvete seisud on juba ju. Eelarvete seisud on juba. Ilma igasuguse rohepöördeta. Ja siis on nagu küsimus, et okei, et kuidas valitsus seda raha kulutab, mida ta sellisel nii-öelda täiendaval moel nii-öelda enda kõhu alla kraabib. Me jõuame sinna sama juurde vaikselt. Ja ma pakun, et selles mõttes, et kui ka kavatsused on head, siis see raha kulutamine nüüd selline, et mis siis päriselt tekitaks just kui õiglase hinna sellele ressursile või aitaks tasandada siis nii-öelda seda nii-öelda problemaatikat, mida see ressursi maasest välja koukimine nagu teeb, see raha ei jõua sinna. See no, ei ole häid ajaloolisi pretsedente, et see raha sinna jõuaks. No jah. Ja no, ma ei tea,
eks see on siin , kui me Kaarliga oleme siin rääkinud ja ju see on varemgi läbi tulnud , on vägisi , mulle tundub , et see , et mis on ikka siin laias plaanis toimub , kõige lähem paralleel seda , mida mina olen oma elus näinud , on ikkagi 1980-aastate lõpp praegu sellises globaalses mõõtkavas , et mis saab sinuga , Peeter , me ei ole saanud sellest väga rääkida , et kuidas sulle see mõte tundub ? no 1980-aastate lõpus mis juhtus sotsialismisüsteemis 1980-aastate lõpus , see tundub , et on , mängitakse läbi praegu terve selle palli peal , et ma lihtsalt kontrollin oma taju siin oma vastu . selles mõttes , et ma olen nõus , aga mul on siin selline väikene nii-öelda lühis tekib peas mm . -hmm. mul tekib lühis peas sellepärast , et 88 mina olin 12 mm . -hmm. ja umbes 88. aastast põhimõtteliselt , no võib-olla kuskil 2014-ni , mina tundsin iga päev sisuliselt , et elu läks kogu aeg paremaks mm . -hmm. kui ma mõtlen vabaduse kasvu , kui ma mõtlen nii-öelda selle informatsiooni kättesaadavuse kasvu , kui ma mõtlen majanduslikku heaolu , kui ma mõtlen kas või ninaesist , siis see läks kogu aeg ainult paremaks . ja aga praeguses kontekstis , kui ma mõtlen , et tehakse nii-öelda pankrotistunud majanduseksperimenti nagu läbi , siis millised need eeldused on , et siis hakkab paremaks minema ? nojah , me olime siis noored ja me olime selles võitjate , sisuliselt selles võitjate põlvkonnas . me saime pankadesse tööle ja hakkasime seal tähtsat nägu tegema , aga osad kaotasid ju , eks ole , siin oma säästud ja inimesed jäid , noh . noh , et kui me vaatame kas või seda , kuidas Ceausescule ei läinud eriti . Ceausescule ei läinud hästi , aga no kui me nagu vaatame ka , ütleme , noh , ja me sattusime tegelikult võib-olla ka selle teatud mõttes , teatud regiooni restardi kontekstis kõige paremasse kohta maailmas mm-hmm. . sest noh , keegi nagu seda ei usu , et siis mingu käigu Moldovas ära , vaadaku , et ka põhimõtteliselt niimoodi on võimalik elada , vaatamata sellele , et justkui oleks Nõukogude Liit juba nagu varsti 32 aastat tagasi oma huilgamise lõpetanud  ja noh , meil oli mingi ettekujutus , sest Soome televisioonis me nägime , mismoodi see elu võiks välja näha , praegu ei ole ühegi maa televisioonis mitte mingit ettekujutust , mismoodi see võiks üldse hakata . ja siis tekkis ju lõppude kõik on ühtviisi segaduses . ja lõppude lõpuks ju tekkis ka , eks ole , läänele me ju tegelikult meeldisime , sellepärast et me olime potentsiaalsed tarbijad . just . noh , peame hakkama nagu välja kalkuleerima , et aga kes nüüd need potentsiaalsed tarbijad on . noh , leiame küll mingisugused 3 miljardit inimest , kes suhteliselt halvasti elavad . aga kui me tahame neid nii-öelda olelusvõitluses ülespoole upitada , kuidas see roheeesmärkidega kokku läheb ? ilmselt see muutubki , paradigma muutub , et enam pole mitte tarbimine niivõrd , kui elus püsimine on tõenäoliselt see suur muutus , mis siin , ja see on põhimõtteline . just . põhimõtteline muutus , mis avaldab kõikides , jah . no ma näitan , räägin oma , see viib meid selle teema juurde , millega me Kaarliga rääkisime , kes Aleksander Eeri oli , eks ole , siis kui me Kingsnahtist rääkisime mm . -hmm. et viimase slaidi peal viimasele slaidile , kui nüüd oletame , et siin on mingid paralleelid , et no mis 89 lõppes , eks ole , sotsialistlik marksism-leninism , mis oli teadupärast ju ka teadus , kui te mäletate , see oli selle krahh ja see lause , mis on minule või see lõik , mis on jäänud mulle oma tegemistest meelde , see on see augustis 2022 ilmunud intervjuu Paul Kingsnahtiga inglise kirjanikuna , et võtaks teile siin veel kord , Kaarliga me oleme rääkinud sellel teemal , aga Peetriga mitte , et tsiteerin siis Paul Kingsnahti artiklist Scientism ja seks , mis ilmus Tähenduse teejuhtide 800. numbris , et läänemaailmaga on minu arvates midagi väga valesti . ja mu meelest on tegemist just nimelt spirituaalse kriisiga . kui ma vaatan viirusele või käimasolevale kultuurisõjale , siis tundub mulle , et tegelikult probleemid asuvad poliitilisest või majanduslikust tasandist palju sügavamal . see on ka põhjus , miks me ei leia neile poliitilisi ja majanduslikke lahendusi . me arvame , et me oleme püramiidi tipus , et peale meie pole kedagi . ajaloos pole olnud veel ühtegi ühiskonda , kus oleks arvatud , et eksisteerib ainult materiaalne sfäär .
mulle näib , et laiemas plaanis leiab praegu aset materialistliku maailmavaate suur kokkuvarisemine ja siis ta lisab seda mulle juurde , et see tundub mulle täiesti ilmne , aga kuivõrd ma ei suuda või ei viitsi sellest kirjutada teaduslikku artiklit , mis on ainus niisugune , siis noh , tundub see paljudele ebausklikku jampsina ja ma ei saa sinna midagi parata , lõpetab ta oma mõtte siis , et veerand tundi jäänud umbes , et mis assotsiatsioone teis see mõte , ja see on umbes see , kuhu mina olen oma kaevamisega jõudnud ja noh , mul on olnud see võimalus jah , et mitte väga sellel jah , kaevuda sinna allapoole rohkem , et no ma mõtlen sellele , et ma elan Eestis ja plaanin elada veel Eestis , sellepärast et mulle täitsa meeldib siin mm-hmm. vaatamata sellele , et ilm on vilets ja inimesed kohati pahurad , eks ole mm-hmm. aga läheb soojemaks ja siin on nüüd selles mõttes selline huvitav aspekt , et meil alati , kui hakatakse rääkima sellistest veidikene natukene võib-olla teadusest välja jäävatest teemadest , siis kõik on , viskavad ennast niimoodi valvel seisakusse , ütlevad , et me oleme siin kõige ateistlikum üldse seltskond , kes olla saab , me oleme kõik teaduspõhised , me kõik põhimõtteliselt usume ainult seda , mida me katsuda saame mm-hmm. nii ja kõik on siis jõle uhked selle üle , et ainult tšehhid on võib-olla sama kõvad tüübid kui meie on nii , ja siis tuleb Tartu Ülikool , eks ole , ja teeb uurimuse ja hakkab siis nagu sügavuti minema ja siis selgub , et absoluutselt noh , ütleme , on vähe riike , kus nagu usutakse igasugust uhhuud rohkem kui meil . Meil on noh , vigala sassid , mustad kassid , kristallid , 24-aastased terapeudid , hüpnotiseerijad , kõik ja noh , loomulikult see tähendab seda , et inimestel on nagu selge ja teatud vaimne tühimik . Loomulikult see tähendab seda . Ilmselt see on globaalne ja nüüd on küsimus , et kuidas ja kes selle ära täidab . Sellepärast , et see on see suur küsimus . See on see suur küsimus , sest ütleme nii , et ma arvan , et kui keegi suudab tekitada mingisuguse mõtte või idee , mis resoneerib võimalikult paljude inimestega , siis see tegelane ongi siis nii-öelda noh , võib-olla messias on palju öelda , aga paljude inimeste jaoks see , sest noh , ma ütlen , et kui ma vaatan aknast välja , siis mulle kohati tundub , et meil siin ikkagi toimub selline täiesti uskumatu kaootiline siplemine üha absurdsema esoteerika suunas . ja see on suhteliselt selline paaniline soov mingisugust puudujääki endas üritada millegiga täita . ja see , kes põhimõtteliselt suudab selle täitmiseks anda nagu parima võimaluse , võib-olla teha seda isegi globaalselt mm-hmm. , kuigi see on , ma ei tea , võib-olla liiga vallatu mõte , see on see , kes põhimõtteliselt dikteerib kogu järgneva show . jah , suur tühimik , kõige ja. Suurem tühimik on seal ja sellest me oleme täitsa ühel . Karel , mis sa selles ? No Kings North on seda ka öelnud , et kahe aastaga pandi noh , väga või enamike inimeste peal toime selline tehnoloogiline eksperiment ja ta on täitsa veendunud , et seda tehakse veel . et nüüd on planeedi päästmine on üks noh , see on jah , tundub kõige nagu käegakatsutavam , sest noh , kui ma näen küll selliseid sarnasusi , et kus eestikeelne kõige parem vaste oleks , et science is settled mm-hmm. et teadus on nagu on öelnud on rääkinud yeah. või ühesõnaga seda räägiti ju pandeemia ajal ja siis oli see , et teadus muutus yeah. et teadus nagu on rääkinud 80 aastate lõpuski no sul on õigus jah või yeah. toome selle paralleeli , siis teadus muutus mm-hmm. ja nüüd hiljaaegu ma nägin ühte klippi , kus United Nationsi mingisugune kommunikatsiooni tegelane rääkis kliimaga seoses , et we own the science . et kuidas ma we own the science . kes seda ütles ? see üks naisterahvas oli , mulle tule praegu see nimi meelde , aga ta oli kas mingisugune communication expert või ma leian selle ÜRO tädi oli . mingi ÜRO tädi jah . aga päris uljas ja siis ta veel lisas , et ja on aeg , et kõik sellest nagu teada saaksid , sellest et noh , see teadus on , et meie teame , mis see teadus on .
ja ma arvan , et see läheb edasi kõik , et vahepeal , sina tõid vahepeal ju siin näite , et vahepeal on hingetõmbepaus , ma arvan , praegu ongi hingetõmbepaus , et siis läheb edasi see , et kuskilt ma lugesin , et Facebookiga vist on juba ühendust võetud , et tuleks hakata tsenseerima seda , kes ei , noh , ei räägi õigesti sellest kliima või kliimateemadel . Et see , noh , praegu ju tuleb nii protokoll palju... on läbi mängitud sisuliselt . nojah , et praegu tuleb ju nii palju infot , no kas või Twitterist , kui Musk selle ära ostis , et mismoodi , Twitter oli sisuliselt nagu FBI osakond . et mismoodi , noh , mingisugust infot kas siis , noh , lükati inimestele ette või siis tõmmati eest ära , et kui selline asi on läbi mängitud , et noh , mul ei ole küll mingeid illusioone , et see spirituaalne pool nüüd kuidagi seda muuta suudaks , et ma arvan , et see spirituaalne pool on see , mis aitab terve mõistuse juurde jääda inimestel . et kui ainult , ma olen selle mõttega päri jah , et selline materialistlik , ainult materialistlik olukord on võib-olla tõesti ummikusse jooksnud ja see on jällegi , see on lühikese ajaga toimunud , see oli kuskil 60-ndatel , kui hakati inimest võrdsustama tarbijaga . oli , tekkis consumer , on ju , consumerism . Et inimest nähti , et ta , kes ostab asju . lubati lendavaid autosid ja mida kõike . Jah, ja ma arvan , sealt ongi ta hakanud kerima , et igasugused vaimsed probleemid ja üksindused ja vaata , millest see Mattias Desmet rääkis , et kust tuleb selline massiformatsioon ja karjakäitumine ja et inimesed tunnevad , et nad on ärevil , neil on midagi puudu , igapäevases elus puudub selline suurem tähendus , eks ole , ja siis nad ongi väga altid igasugustele sellistele kontrollidele ühesõnaga . et keegi ütleb sulle ette , et näete , siin on see vaenlane , selle vaenlasega peab praegu võitlema , meie oleme see , kes ütleb , et kuidas seda tuleb teha ja kui te seda ei tee , eks ole , siis te olete halb inimene ja te olete , noh , selles ühesõnaga isoleeritud edasisest elust . et jah , ma ei oska samuti öelda , et kuidas see peaks välja nägema või millega lõppema , aga ma arvan , sellised enesesse vaatamised ja millegi muu otsimised on just sellised , mis aitavad kuidagi selles noh , suurte väljakutsetega tulevikus kuidagi noh , normaalseks jääda . jah , sest ma ei tea , nüüd hakata nüüd kokku võtma seda asja , et mingi 5 minutiga umbes , et võib-olla jah , minu jaoks , ega siis ma olin selle , ma olen varem neid kobamisigi mõelnud , aga tõenäoliselt jah , et see paradigma nihkest on palju räägitud siin , aga üks selles kontekstis see suur paradigma nihe ongi ilmselt kasvult üldse sellisele ellujäämisele saab olema , ta on tõenäoliselt suur niisugune põhimõttelist laadi pööre , et mis sulle , Peeter , tänasest jutuajamisest jäi kõrva , mida või mis , millele polnud varem mõelnud või mis andis mingi teise nurga andis , et huvitav , et ma ütleksin , et ikkagi oli , kõik oli juba selline , millele ma olen mingisuguses kontekstis varasemalt mõelnud ja lihtsalt ma sain veidikene nii-öelda kinnitust ka Kaarli jutust sellele enda arusaamale , et see inflatsiooni oht kipub nii-öelda meie kohal selgelt olema ja mingisugused see tundub olevat nii ilmne , eks ole ? see tundub olevat nii ilmne , noh , loomulikult jälle , see on see klassikaline probleem , et kui majanduses või turgudel on midagi ilmset , siis vähemalt ajutiselt minnakse nagu jõuliselt hoopis teises suunas . sest noh , vastasel korral oleks sellises keskkonnas natukene liiga lihtne endale natukene liiga head positsiooni tekitada . et see inflatsioonilisus nii just nimelt pikemas perspektiivis , noh , paraku kinnistus minus . Ja noh , mis puudutab võib-olla ütleme seda , et kui siin noh , Kaarel ja võib-olla need härrasmehed , kelle lugusid ta lugenud on , nagu leiavad , et ilmselt mingisuguseid selliseid piiranguid võib-olla üritatakse veel inimeste peal katsetada , siis noh , minu optimistlik noot on see , et see ei pruugi olla nagu liiga edukas . See ei pruugi olla liiga edukas lihtsalt . sest isegi Hiina pidi oma piirangutest , see just, oli just sest noh , kuidas nüüd öelda , et no ma mäletan väga selgelt 2020 kevadet ja seda , kuidas
noh , hüpohondrilised keskealised härrasmehed ütlesid , et mitte keegi enam mitte mingi , mitte kunagi lennukiga ei lenda , eks ole . ja noh , nüüd põhimõtteliselt lähed Tallinna lennujaama ja vaatad , üldse isegi ka piletiga peale saad , sellepärast et kõik tahavad hulgakaupa reisida nagu igale poole . või siis , kui keegi ütleb kuskil , et me peame hakkama nagu säästlikult , säästlikumalt elama ja võib-olla meil ei ole nagu nii palju asju vaja , noh , kaubanduskeskustest , isegi siis , kui meil juba nagu tundub , et natukene pitsitama on hakanud see Euribor . noh , inimesed võtavad , lükkavad lihtsalt käega asju korvi ja tassivad endale koju . et noh , võib-olla sellist , et võib-olla ei ole sellises kontekstis nagu väga edukas mingisugune idee , et keerame nüüd nagu kruvid kinni , et või kui on edukas , siis pigem ajutiselt . Noh , et ma küsin , et miks te just siit keerate ? jah . on , ma arvan , see on , mis viib meid selle Shama ja kogu selle , selle probleemistiku juurde , arvan . aga Kaarel , mis sul jäi , mis ma tahaks täpselt korrata Peetri sõnu , et ma olin samuti nende teemade peale mõelnud , et praegu oligi väga mõnus kolmekesi siin arutada ja noh , mis something may come up või will come up , eks , et see ootus , aga sinu juures mulle meeldib sellepärast käia , et sinul on nendes tähenduse teejuhtides alati sellised huvitavad inimesed . et siis mul on võimalik jälle meelde tuletada seesama King's North , siis ma jälle lugesin , et mida tema on öelnud ja nad noh , kui kuidagi aitavad nagu raamist natukene välja mõelda ja neid suur privileeg mul olnud , et ma olen saanud nende asjadega siin jah mõelda , et see on aga selle Something Will Come Up'iga seoses muidugi noh , kõik teame härrast , härrat nimega Malthus tema ei arvestanud , et Something Will Come Up . Siis oli ju selline tegelane nagu Ehrlich , kes kirjutas Population Bomb'i . tema ka ei tulnud selle peale , et Something Will Come Up . aga näed , ikkagi tuli . jah . no kuidagi me oleme läbi , jah . jah . noh , ma arvan , et hakkab juba aeg läbi saama , aga ma arvan , et noh , on inimesi , kes tegelikult ei usu sellesse , nendesse plaanidesse , eriti mis puudutab seda kliimavõitlust , et on käega löönud ja üks neist , ma arvan , on see endine tervishoiu ja praegune kliimaekspert Bill Gates on ju . et tema ju see ettevõtmine on ju saata õhupallid atmosfääri , olete kuulnud sellest ? vääveldioksiid . Miljoneid tonne , et ta ütleb , et noh , seda pole võimalik teha ja siis ma alles mingis eelmine aasta taeva võõpamise harjutus . taeva võõpamine jah , et see siis peegeldaks tagasi päikese kiirgust . ma vaatasin , ma ei mäleta , kas eelmine aasta või oli seriaal , tehti sellisest filmist nagu Snowpiercer . soovitan , võib-olla see seriaal on liiga pikk , et see kolmas hooaeg läks juba liiga igavaks , aga sellest on film ka . Snowpiercer oli rongi nimi . ja see rong sõitis üleni ära külmunud maakeral , kuhu koondati vist oli 1000 jõukat inimest ja seal rongi peal oli siis kõik eluks vajalik ja ei tea , kuidas see maakera ära külmus , see on jumala vana film . maakera külmus sellepärast ära , et mingisugused ärimehed tahtsid kliimat sättida nendele sobivaks , et loodame , et nii ei lähe . siis oleks , ma arvan , juba pool võitu käes . jah , no mulle tuleb , kirjutasin selles viienda numbri juhtkirjas , seesama teine idee on ju see , et ehitada neid tohutult suuri tolmuimejaid . millega siis see süsinik välja ja siis oli see , mul tuli meelde see , kuidas Ivan Orav sai kutse Moskvasse esimesele Nõukogude Liidu tolmuimeja esitlusele , siis kuidagi läksid , lihtsalt see viisid otsa , et ahaa , et see tundub , et on see kahe , et nende , et need on kaks äppi , mille alune see opsüsteem on kinni jooksnud ja siit ma sisuliselt olengi selle King's North'i materialistliku paradigma juurde jõudnud . aga ma ei tea , et kell on 16:57 , me alustasime kolmest pihta , 2 tundi on saanud täis , et kas tõmbame järsku joon alla või ? tõmbame . et oli vahva lobiseda . aitäh kutsumast , loodame , et vaatajatele meeldis ka . no loodame , et oli jutt tiirles nagu ikka siia-sinna ja oli rõõm teid kohata , aitäh Peeter Koppel , aitäh Kaarel Ots ja aitäh kõik , kes te meid kuulate ja üldse selle asja olete võimalikuks teinud , et nüüd ma siin vajutan nuppudele ja siis lõpeb see saade ära .